Հայ Աստղեր հաղորդաշարը կը պատրաստէ եւ կը ներկայացնէ հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը։ Հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը կը շարունակէ հիւրընկալել Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն յայտնի եւ յարգուած անձնաւորութիւններ իւրաքանչիւր երկուշաբթի։ Գրական, հասարակական եւ տպագրական գործիչ Տիար Աբիկ Պասմաճեանը պիտի ճոխացնէ եւ հարստացնէ հաղորդաշարին մթնոլորտը հաճելի հոմենթմենի պատմութիւններով եւ իր գիտելիքներով երկուշաբթի՝ փետրուար 16-ին։ Հետեւեցէք հարցազրոյցին ուղիղ եթերով Radio Stars-էն եւ Radio Stars-ի դիմատետրէն կէսօրուայ ժամը 12:30-ին Լոս Անջելեսի ժամով, երեկոյեան ժամը 9:30-ին Եւրոպայի ժամով եւ երեքշաբթի՝ փետրուար 17-ին երեկոյեան ժամը 12:30-ին Հայաստանի ժամով։ Սիրելիներ, Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը եւ Աբիկ Պասմաճեանը պիտի սպասեն ձեր մասնակցութեան։ Ինչպէս միշտ, արդէն կը լսէք եւ լսեցիք, թէ Radio Stars-ը միշտ ձեր հետն է, 24 ժամ 7-ի վրայ։ Կրնաք որեւէ մէկ ժամ Radio Stars-ի միջոցով լսել այլ տարբեր լեզուներով երգեր, ներառեալ հայերէնը, որ միշտ հպարտ ենք մենք այդ լեզուով, մեր մայրենի լեզուն է։ Սիրելիներս, այժմ պահը հասած է, որպէսզի լսենք Յարութ Յակոբեանի մեկնաբանութեամբ «Արի, արի» խորագրով երգը, ինչպէս միշտ երգը կը լսենք, կը սփռեմ, ես կը բացակայիմ եւ կը վերադառնամ հիւրիս հետ, գրական, հասարակական եւ տպագրական գործիչ, շատ յարգելի Տիար Աբիկ Պասմաճեանն է իմ հաղորդաշարի հիւրը։ Երկրորդ անգամ ըլլալով ես պիտի հիւրընկալեմ, որպէսզի այն ինչ որ չկարողացանք առաջին բաժնին, մեր առաջին հանդիպման խօսիլ, այսօր շարունակենք։ Եկէք լսենք Յարութ Յակոբեանի երգը, վայելենք իր գողտրիկ ձայնը, ապա կը վերադառնամ ես եւ հիւրս, Տիար Աբիկ Պասմաճեանը։ Հայ Աստղեր հաղորդաշարը Radio Stars-էն։ Օրերը տարի դարձան, սրտիս մոմերը հանգան, դե սպասում եմ շուտ արի, կարոտել եմ տուն արի։ Արի, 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 արջան, արի, կյանքիս առաջան։ Արի, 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 արջան, արի, կյանքիս առաջան։ Իմացիր, որ սիրուն ջան, խենթանում եմ քեզ համար։ Իմացիր, որ սիրուն ջան, խենթանում եմ քեզ համար։ Արի, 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 արջան, արի, կյանքիս առաջան։ Արի, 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 արջան, արի, կյանքիս առաջան։ Իմացիր, որ սիրուն ջան, խենթանում եմ քեզ համար։ Իմացիր, որ սիրուն ջան, խենթանում եմ քեզ համար։ Լսեցինք շատ գեղեցիկ երգ մը «Արի, արի» խորագրով մեր յարգելի երգիչ Յարութ Յակոբեանի մեկնաբանութեամբ։ Յարգելիներս, ես միշտ կը խոստանամ եւ իմ խոստումս կը գործադրեմ, որովհետեւ ես խօսքի մարդ եմ։ Ձեզի ըսի, թէ դարձեալ պիտի հիւրընկալեմ մեր շատ յարգելի Տիար Աբիկ Պասմաճեանը, որովհետեւ մեր առաջին զրոյցին, ինչպէս թէ հաղորդեցի վայրկեան մը առաջ, մեր հանդիպման շատ մը նիւթեր չկարողացանք շարունակել։ Այսօր պիտի շարունակենք այդ նիւթերը, բայց լաւ լուրը այդ մէկն է, թէ այլեւս այս 2026 թուականէն սկսեալ Աբիկ Պասմաճեանը միացած է Radio Stars-ին եւ պիտի ներկայացնենք ես ու ինքը շատ գեղեցիկ յայտագիր մը, հաղորդաշար մը, որ քիչ ետք ինք պիտի հաղորդէ արդեօք ինչպիսի գաղափարներով է։ Ուրեմն նախ, բարի երեկոյ ձեզի, բարի կէսօր մեր մօտ եւ բարի եկած էք շատ յարգելի գրական, հասարակական եւ տպագրական գործիչ Աբիկ Պասմաճեան։ Բարի երեկոյ, բարի կէսօր բոլորին, աշխարհի չորս ծագ գտնուող մեր հայ գաղութին, մեր սիրելի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն մեծ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, նաեւ մեր սիրելի քոյր Սթեյսիին, իր տարած այս աշխատանքին, որ յարատեւ վերելք կը մաղթենք, եւ շատ շնորհակալ ենք, որ մեզ միշտ կը հիւրընկալէք։ Կարծեմ այդ շնորհակալ ըլլալու ձեր այդ ոգին, սիրտը իր կենսունակութիւնը ունի մեզի հանդէպ, առաւել վստահ ունկնդիրներուն։ Շատ շնորհակալ եմ, քոյր Սթեյսի, ձեր այս գեղեցիկ վերաբերմունքին։ Խնդրեմ, պարտականութիւնս է, եւ ես այսպէս կրթութիւն ստացած եմ, թէ իւրաքանչիւր անձ, եթէ մէկ օր, միայն մէկ օր ինձմէ ալ աւելի մեծ տարիքով է, ուրեմն ես պէտք է յարգանքով ըլլամ։ Այդ մէկը ըսել չէ, թէ փոքրերուն ալ ոչ, այլ ես յարգանքով եմ ոեւէ մէկին, նամանաւանդ դուք չի մոռնանք, թէ Հոմենտմենական եղբայր էք եւ թէ նոյն ժամանակ կուսակցական ընկեր էք, ես ինչպէ՞ս այդ յարգանքը ցոյց չի տամ։ Փոխադարձ է բոլորը, եւ բոլոր նպատակները մէկտեղ կը հոսին, քոյր Սթեյսի։ Այո, իսկապէս։ Հայկական այդ նպատակն է, մենք հայապահպանման համար որեւէ մէկ գործի պատրաստ ենք, նամանաւանդ զոհողութեան։ Ուրեմն, այսօր կ'ուզեմ յիշեցնել մեր ակնդիր եւ ունկնդիրներուն, թէ մեր առաջին հանդիպման կամ մեր առաջին զրոյցին խօսեցանք ձեր մանկութեան յուշերուն մասին, վերյիշելով ձեր ծննդավայրը, Հալէպ, ինչպէս նաեւ ձեր յաճախած դպրոցները, խօսեցանք տեղեկութեամբ, ընտանիքին հետ ունեցած անմոռանալի յիշատակները, ինչպէս նաեւ խօսեցանք ձեր զաւակներուն ունեցած տաղանդներուն մասին եւ վերջապէս ձեր ծնողքին եւ Պասմաճեան ընտանիքին մասին։ Բայց չի կարողացանք շարունակել Պասմաճեան ընտանիքի այլ տարբեր անդամներուն մասին, որ այսօր այդ շարունակական զրոյցը պիտի ներկայացնենք, եւ այն ինչ որ չկարողացանք խօսիլ, որովհետեւ արդէն 2 ժամ զրուցեցինք միասին եւ ժամանակը հասած էր, որպէսզի աւարտէինք։ Այսօր, յարգելի Աբիկ Պասմաճեան, մենք պիտի խօսինք Պասմաճեան ընտանիքի կարգ մը անդամներուն մասին, որ չկարողացաք դուք մեզի տեղեկացնել։ Ի՞նչպէս պիտի սկսիք, ո՞ր մէկ անդամով, ո՞ր մէկ Պասմաճեան ընտանիքի անդամով եւ ի՞նչ տեղեկութիւններ արդեօք ունիք մեզի հաղորդելիք։ Այո, շատ շնորհակալ ենք։ Արդէն իսկ առաջին հանդիպումին մեր զրոյցը մեր ընտանեկան յարկին տակ, երբ որ լուսաբանեցինք մեծ հայրս կամ զաւակները, անշուշտ առաջին զաւակը հայրս էր, Յովհաննէսը։ Այո։ Առաւել իրենք պզտիկ տարիքով, որ մենք յայտագիրը աւելի չերկարենք, որովհետեւ ուրիշ նիւթեր ունինք, որ աւելի պիտի հետաքրքրական դառնայ բոլորին։ Այո։ Ուրեմն պզտիկ տարիքէն հօրեղբայրներս Հալէպէն դուրս ելած են։ Պզտիկ հօրեղբայրս Պէյրութ էր, երկու հօրեղբայրներս Ամերիկա, Պոստոն էին, պզտիկ տարիքներ հոն էին, 17, 18 տարեկան են։ Ուրեմն ուսման հետեւելէ ետք բարձրագոյն ուսումներու հասած էին։ Վահէ հօրեղբայրս, որ բաւական եղաւ մահանալուն արդէն, ինքը մեռած էր, օդանաւային հսկայ ընկերութեան մը մէջ ինքը լման computerized բոլոր սիստեմներու պատասխանատուն էր։ Այո, իսկ Վահան հօրեղբայրս, մեծ հօրեղբայրս կ'ըլլայ, բայց հօրմէս պզտիկ է, առայժմ Ամերիկա է, կ'ապրի, 86 տարեկան է։ Ուրեմն Վահան հօրեղբայրս նախ MIT-էն վկայեալ է, Պոստոնի, Մասաչուսեթի համալսարանէն, որ գիտէք, բարձրագոյն տեխնոլոգիայի համալսարան է եւ բարձրագոյն վկայականներու տէր է։ Եւ ինքը շատ մեծ գործունէութիւն ունեցած է, նոյնիսկ ամերիկեան պաշտպանողական իմաստով, շատ չեմ ուզեր այդ նիւթերուն աւելի մտնել։ Վնաս չունի, կը լսենք, կը լսենք։ Այո, մինչեւ զինուորական, այսինքն իմաստով, այդ ուժերու բաւական ինքը փորձագէտ մըն էր եւ իր ֆաբրիկը անհատական, իր գործատեղի մէջ ինչ փորձեր ըրած են եւ ինչ գործիքներ ունին, որոնք կը նպաստեն բոլոր համալսարանականներուն, իրենք որ մեքանիզմը կը դիտեն թափանցիկօրէն։ Եւ ինչ որ կը յիշեմ, պզտիկ տարիքէս, ուրեմն Ամերիկայի պաշտպանութեան նախարարը Վոն Պրաուն այդ ժամանակ իր ֆաբրիկա այցելած է եւ հոն հրթիռի արձակման փորձ մը ըրած է։ Հրթիռ արձակումը ոչ թէ դէպի անջրպետ։ Հապա՞։ Պատերազմական առումով, այսինքն, այո, շիտակ ուղիղ։ Մեծ քննադատներ ըրած էին եւ ինքը մինչեւ գիւտ մը ըրած էր, Boston Globe թերթը գրած էր իր մասին, որ 30 առ 100 Ամերիկայի ելեկտրականութեան ուժը զեղչած է։ Եթէ նկարներէն մին մինչեւ նախագահ Օպաման իր մօտ եւ իր գործատեղը այցելած էր եւ իրեն մեծ գնահատանք ցուցաբերած էր։ Այսինքն կը խօսինք ձեր հօրեղբօր, որ այժմ ներկայ է Ամերիկա։ Ձեր հայրը ունի երկու եղբայրներ, այսինքն ունիք երկու հօրեղբայր դուք։ Հիմա մէկ հօրեղբայր մնաց միայն մեր բազմազան ընտանիքէն։ Այո, այո։ Հօրաքոյրներս ալ, ըլլայ Արաքսին, ըլլայ Գուցին, ամէնը իրենք Ամերիկա եւ հոն մնացին, հոն ալ մահացան։ Արաքսի հօրաքոյրս մեծ գծագրիչ էր, մինչեւ Յովհաննէս Լիբանանի մէջ, Հոթել Սեն Ժորժի մէջ ինքը, այո, ուրեմն ցուցահանդէս, exposition տուած էր։ Եւ թելեվիզիոնէն տրուած էր, ես պզտիկ տարիքէն եւ մեր ընտանիքի արխիւներու մէջ, նկարներու մէջ ունինք, ետեւէն կը դիտենք ծնողիս հետ։ Այո։ Միւս հօրաքոյրս, որ Ֆիլադելֆիա կը մնար, Գուցին, շատ մեծ գրագէտ, գիրքերու հեղինակութիւններ եւ մեծ թարգմանիչ էր զանազան լեզուներով, եւ շրջան մը աշխարհի Թէքէեան միութեան ատենապետուհին էր։ Ամուսինը գլխու մասնագէտ, մեր քեռայրը մեծ բժիշկ էր եւ chairman էր հիւանդանոցի մէջ Ֆիլադելֆիա։ Պիտի գամ պզտիկ հօրեղբայրս։ Այո։ Պզտիկ հօրեղբայրս Միսկենը նոյն մեր տպագրական եւ կազմարարական արուեստը փոխադրեց Լիբանանէն, այսինքն Սուրիայէն Լիբանան, Լիբանանէն Պոստոն։ Այո։ Ուրեմն, Աստուած ողորմէ հոգիին բոլորին, հօրեղբայրս երկու, երկու կէս տարի առաջ մահացաւ, Վազգէնը։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Ի միջի այլոց, հիմա հոս անկիւնադարձ մը ունինք, որ պիտի կապենք մեր սիրելի մարզական միութեան Հոմենեթմենին։ Պիտի խօսինք Հոմենեթմենի մասին, հակիրճ ձեւով կրնաք հիմա հաղորդել, որովհետեւ քիչ ետքը արդէն պիտի դիտենք մենք, վիդեօ մը պատրաստուած է, նկարներ, որ շատ յուշեր ունիք այդ նկարներով եւ շատ պատմելիքներ ունիք։ Բայց մնանք ձեր հօրեղբօր մասին, որ դուք ըսիք արդէն կը բնակի Ամերիկա այսօր, Աստուած իրեն առողջութիւն պարգեւէ։ Արդեօք կապ մը ունիք դեռ հետը, կապով մը կը խօսիք կամ ուղեղով ինք առողջ է, այսինքն տեղեկութիւններ մեզ։ Եւ հաւատացէք, Սթեյսի, մինչեւ այսօր, այնքան ատեն որ իրեն հեռախօսով կը կապուինք, մեր հետը կը խօսի հայերէն, ինչպէս որ մենք առայժմ իրարու հետ կը խօսինք։ Եւ այսքան ժամանակէ ինք որ կը բնակի, ուրեմն Ամերիկա, ինք պահած է հայերէն լեզուն բարձր, այսինքն պապական չէ, որպէսզի մոռնայ։ 70 տարի է, գրեթէ ինք Ամերիկա է։ Բայց Պոստոնի կլիման իրեն համար պաղ եւ խոնաւ ըլլալուն, մի քիչ ոտքերու երբ որ ցաւ ունեցաւ, ինքը փոխադրուեցաւ աւելի Լաս Վեգաս, քանի օդը աւելի ջերմութիւնը նորմալ է, տաքի վրայ է։ Տարուայ մէջ մի քանի ամիս կամ շաբաթներով միայն Պոստոն կու գայ զաւակներուն քով, որովհետեւ զաւակները Վազգէն եւ Վարանդը առայժմ իրենք են, որ գործատեղը, ֆաբրիկը իրենք յանձն առած են, անշուշտ իրենք ալ ուսանած են, բարձր վկայականներու տէր են։ Լաւ, որովհետեւ դուք կ'ըսէք ֆաբրիկը եւ գործը կը շարունակեն։ Ինչո՞ւ արդեօք տպագրական գործը, ինչպէս գիտենք, Պասմաճեան ընտանիքը տպագրական գործով է որ կը զբաղէին, չէ՞, այդ ձեր գործն էր։ Ինչո՞ւ այդ մէկը շարունակական եղած չէ։ Արդեօք տպագրական գործէն հեռացած են պատճառով մը կամ ինչո՞ւ տպագրութեան համար կամ տպագրական գործով իրենք չեն շարունակած, որպէսզի Պասմաճեան ընտանիքը գիտենք թէ երբ կ'ըսենք, ուրեմն տպագրական գործով շատ յայտնի են։ Որովհետեւ պատմականօրէն, երբ որ մեր պատմական Արեւմտահայաստանի կամ Կիլիկիոյ այդ շրջանին, որ կը բնակէր մեծ հայրս եւ իր պարագաները, ծնողքը անշուշտ, ամբողջը գրեթէ տպածոյի գործով զբաղուած են։ Այո։ Մեծ հայրս երբ որ կու գայ Հալէպ, ջարդէն քալելով ճողոպրած երբ որ կու գան, այո, երբ որ կը մնան մինչեւ որբանոցի մէջ, ատկէ ետք ինքը ետ իր նախասիրութիւնը վերջ վերջոյ արմատներուն վերադառնայ, քանի մեծ հայրս, հայրս, հօրեղբայրս, ես, զաւակս, արդէն հինգ սերունդ մենք տպագրական եւ մեր ազգանունը իբր Պասմաճեան, որ տպագրութենէ եկած է, այո, արդէն մենք պաշտպանեցինք մօտ 90 տարի։ Ատոր համար որ կ'երեւի թէ միւս երկու հօրեղբայրները զատորոշեցին իրենց ուսումը պզտիկ տարիքով, երբ որ Ամերիկա եկան, քանի այդ ուսման մէջ մնացին։ Եթէ Սուրիա մնային կամ Հալէպ, կրնայ ըլլալ որ իրենք, անշուշտ քոլեճական էին, կրնայ ըլլալ որ տարբեր ուղի մը ունենային իրենց ասպարէզի մէջ կամ իրենց ուսման մակարդակով, երեւի թէ նախընտրեցին իրենք ուսանիլ եւ աւելի մեծ տիտղոսներու արժանացան արդէն։ Վստահ, այսօր տիտղոսի մը հասնելու կամ ստանալու համար պէտք է լաւ ուսում ունենալ, ոչ թէ միայն Ամերիկայի մէջ կը խօսինք, այլ որեւէ մէկ երկրի մէջ։ Լաւ, Աբիկ Պասմաճեան, խօսեցաք ձեր հօրեղբօր մասին, որ ես պիտի կեդրոնամ այդ մէկին, որ կ'ապրի առ այժմ Լաս Վեգաս, ըսիք, Նեւատա։ Արդեօք ինչպիսի՞ խորհուրդներ տուած է ձեզի։ Մենք խօսեցանք մեր առաջին հանդիպման ձեր հօրը խորհուրդները կամ խրատները, այն ինչ որ էր, եւ մեզի դուք պատասխանեցիք այն ինչ որ ստացած էք ձեր հօրմէ։ Վստահ եմ, թէ մենք միշտ որեւէ մէկ գիտակից անձէ մը կը սորվինք, իրենց խորհուրդները գործադրելով մենք աւելի կրնանք բարելաւել մեր որեւէ մէկ գործը, որ պիտի կատարենք մեր կեանքի մէջ։ Ինչպիսի՞ խորհուրդներ տուած է կամ եթէ դուք սորված էք որեւէ մէկ բան ձեր հօրեղբօրմէ։ Առաջին խորհուրդը հայրս իբր մեծ զաւակ ըլլալուն, արդէն իր խորհուրդները բոլորը դրական էր։ Այո, վստահ։ Խորհուրդները կու գան նոյնիսկ մեծ հօրմէս Աբրահամէն, որով ասկէ առաջ յիշեցի, նոյնիսկ որ Մարաշէն եկած են եւ Մարաշի ժողովուրդը աւելի ճանչցուած են, կրնայ ըլլալ որ թրքախօս, ոչ, մենք օր մը մէկ տառ կամ բառ մը չենք լսած իրենցմէ։ Խորհուրդը միշտ այդ էր, թէ մենք իբր հայ մեր մայրենի լեզուն պահելու, ազգանուիրութիւն եւ ազգասիրութիւն։ Եւ արդէն փաստերը ձեզի պատմած ենք անցեալ յայտագրին, այո, թէ ինչ ներդրումներ ունեցած ենք, ըլլայ Սուրիոյ կամ Հալէպի մակարդակին հանդէպ մեր հայ գաղութին, նուիրական անշուշտ, առաւել մայր հայրենիքի Հայաստանի նուիրած ձեռագրքեր, եկեղեցւոյ խորանի ծածկոց եւ այլն, եւ այլն։ Այո, կը յիշեմ, նկարներ տեսնելով արդէն պէտք եղած դուք տեղեկութիւնները փոխանցեցիք։ Այսօր որեւէ մէկ հատ, ինչպէս ես մեր հաղորդումի սկիզբը արդէն ըսի, թէ մենք գիտակից անձեր ենք կամ որեւէ մէկ տարբեր անձեր են, մեզմէ կ'ըլլան մեծ, ունին իրենց կեանքի փորձառութիւնները եւ կը սորվինք իրարմէ։ Այսօր ամօթ չէ սորվիլը, այլ չգիտնալն է թէ ամօթ է։ Այսօր, Աբիկ Պասմաճեան, ասքան տարիներ ետք, դեռ ի՞նչ ունիք սորվելիք, ինչի՞ փափաքը ունիք, որպէսզի սորվիք։ Մարդկանց մէջ միշտ փափաք կայ, Աստուած այնքան եթէ որ կեանք կու տայ, միշտ մագլցելու այդ իրաւունքը ունի որեւէ մէկ անձ, ինքզինք զարգացնելու, ուղեղը աւելի թարմ պահելու, գիտակցութիւն ունենալու, հայրենասիրութեան, ազգանուիրութեան եւ հայապահպանման։ Ինչ որ ալ ըլլայ օտարութեան մէջ, ահաւասիկ ձեզի պզտիկ արդէն դրուատեցի հօրեղբօրս մասին, Վահանին, թէ 70 տարի է Ամերիկա կը գտնուի եւ մեր նոյն հայերէնը կը խօսի։ Այսինքն, գիտակցութիւնը անպայման որակի հետ կապ ունի, այնքան ատեն որ մարդիկ կը փափաքին իրենք իրենց զարգացնել եւ շրջանակներու տէր ըլլալ։ Որովհետեւ շրջանակը այսօր շատ կարեւոր է, չնայած նախանցեալին եւ ներկայ վիճակին, ինչ որ մենք Միջին Արեւելքի մէջ բաւական փոթորիկներու հանդիպած ենք, այո, բայց նորէն կը մնանք, ուր որ ալ աշխարհի որեւէ մէկ կողմ որ գտնուեցան մեր հայութիւնը եւ մանաւանդ սփիւռքահայութիւնը, միշտ շինած են, բարձրացուցած են։ Հոս իրականութիւն մը կայ, որովհետեւ մեր ժողովուրդի մէջ, չեմ գիտեր, աստուածային երեւի այդ շնորհքը, բնոյթը ունինք մենք լաւ մնալու, բայց իրար յարգելու, իրար սիրելու, իրար բարձրացնելու յարատեւ։ Բարձրացիր, բարձրացուր։ Ճիշդ։ Հոմեր Նթմեանի նշաբանը։ Այո, միայն պզտիկ հօրեղբայրս Վազգէնը, որ տպագրիչ էր, ըսի, Պոսթոնի մէջ, անշուշտ տիկինը եւ զաւակը մինչեւ այսօր իրենք ետ կը դարձնեն, տպարանը նոյնն է։ Մարզիկ էր դարձեալ, Հոմեր Նթմեանի, անշուշտ Հալէպի մասնաճիւղի մէջ, եւ հայրս իր մարզիչ պատասխանատուն եղած էր տարիներ։ Մինչ մասնաճիւղային խաղերուն Եգիպտոսի մէջ, պզտիկ հօրեղբայրս Վազգէնը, ուրեմն աթլետիկ խաղերու մրցաշարք կայ, միջմասնաճիւղային, ըսինք, Եգիպտոս եւ Գանկ ակումբը կար, Եգիպտոսի կար, Լիբանանէն, Սուրիայէն, բաւական։ 1962 թուականին։ Ուրեմն հօրեղբայրս Վազգէնը իր կարգը կու գայ, նիզակը կ'արձակէ, հոն արաբական Եգիպտոսի ֆեդերասիոնի պատասխանատուներ կան, ներկայ եղած են անպայման։ Ուրեմն նիզակի արձակումէն ետք կու գան, անմիջապէս կը չափեն, արաբական աշխարհի ախոյեանութեան մրցանիշը կ'ունենայ։ Ասոնք իրականութիւններ են, իրական պատմութիւն են, եւ նկարները ունէինք անշուշտ մեր արխիւներու մէջ Հալէպէ։ Ես կարգ մը նկարներ ունիմ, որ քիչ ետքը ցոյց պիտի տամ եւ պիտի տեսնենք կարճ վիդեօ մը, իւրաքանչիւր նկար 10 երկվայրկեան, եւ պիտի բացատրէք, որքան հպարտալի է այսպէս մրցանակով մը կամ այսօր հայ անձ մը ներկայ գտնուի արաբական աշխարհէ ներս եւ պատուեն իրեն կամ մրցանակներ ստանայ, եւ պարծանք է ընտանիքի մը համար այդ մէկը։ Ճիշդ է։ Հայ մարմնակրթական ընդհանուր միութիւն, այսինքն Հոմենթմեն։ Այսօր երբ Հոմենթմեն կ'ըսենք, անմիջապէս ուրախութիւն կը պատճառէ Աբիկ Պասմաճեանին։ Դուք, նախքան վիդեոն տեսնելը եւ նկարները դիտելը, ի՞նչ յուշեր ունիք Հոմենթմենի հետ կապ ունեցող։ Սթեյսի ջան, մեր գրեթէ առաջին տունն էր։ Եթէ ըսեմ մեր սիրելի ունկնդիրներուն, 1 տարեկանէն, 1 տարեկանէն ես Հոմենթմենի մեծ ընտանիքի մէջ ապրած եմ։ Հայրս, երբ որ ինքը աթլետի խումբ էր, ինքը կը մարզէր կամ ինքը կը մարզուէր այդ ժամանակ, այդ համեստ Հոմենթմենի դաշտէն կու գայինք Հոմենթմենի պարտէզը։ Հոն կը հանգստանային, պատառիկ մը կ'ուտէինք գիշերուայ ընթրիքը եւ մեր տուները կ'երթայինք։ Եւ ասի մեր առօրեան էր։ Մինչեւ մեր յառաջացած տարիքի մէջ, փառք Աստուծոյ, կրցանք ծառայել մեր սիրելի միութեան, ի յարգանք անշուշտ բոլորին, ով որ վաստակ ունի, անմոռանալի են, յարգելի են բոլորը, ըլլան հին եւ նոր ննջեցեալներն ալ։ Այո։ Աստուած հոգիներնին լուսաւոր պահէ։ Ամէն։ Փոքր տարիքէն, ըսիք արդէն 1 տարեկանէն, արդեօք այդ մէկը կապ ունի՞, թէ այսքան ձեզ համար Հոմենթմենը տարբեր եւ արժէքաւոր նշանակութիւն մը ունի։ Այո։ Մեծ, մեծ նշանակութիւն ունի, քոյրս Սթեյսի, որովհետեւ միշտ մեր պատմութիւնը եղած է քիչ մը ցաւալի, բայց մենք դարձուցած ենք ուրախանալի։ Այսօր, երբ որ 1918-ը կը հիմնուի Հոմենթմենը Պոլսոյ մէջ, Ստամբուլի մէջ, եւ կը փոխադրուի ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Սուրիա եւ համայն աշխարհի իր 120, 122 մասնաճիւղերով։ Այսօր մեզի համար մեծ հպարտանք է։ Այսօր այս միութեան մէջ գնդակը չէ, որ պիտի գլորուի ետեւէն վազեն, ըլլայ պասքեթ, ըլլայ ֆութպոլ կամ որեւէ մէկ մասնագիտական խաղեր։ Կարեւորը գաղափարն է, այո, նուիրական ըլլալը։ Այո։ Այդ մարզական ոգին որ կայ, միշտ նպատակ ունեցած է Հոմենեթմենը առողջ մարմնի մէջ առողջ մտքեր պատրաստել։ Այս իրականութենէ պէտք չէ բախինք։ Այո։ Ըլլայ Շաւարշ Քրիսեանին, ըլլայ Գրիգոր Յակոբեանին, ըլլայ Յովհաննէս Հինգլեանին, որ իրենք հիմնադիրներն էին։ Ճիշդ է։ Եւ ափսոս, մինչեւ Շաւարշ Քրիսեանը բանտարկեցին Թուրքիոյ Այաշ բանտի մէջ, ճիշդ է, եւ արդէն յետոյ սպաննեցին։ Ցաւօք սրտի իրականութիւն մըն է։ Ինչպէս թէ հաղորդեց մեր յարգելի Աբիկ Պասմաճեանը, թէ Հոմենեթմենը առաջին անգամ հիմնուած է նոյեմբեր 1918-ին Պոլսոյ մէջ, մարմնակրթական եւ բարոյական դաստիարակութեամբ Եղեռնի խլեակներէն առողջ ու ամուր նկարագիրով ապագայ հայ մարդը պատրաստելու նպատակով։ Եթէ պիտի խօսինք Հալէպի մասին, որ արդէն դուք, ձեր ծննդավայրն է, ուր ծնած եւ մեծցած էք, ո՞ր մէկ թուականին հիմնուած է Հալէպի մէջ Հոմենեթմենը, դուք ըսիք թէ 1 տարեկան էք արդէն կը յաճախէիք, արդեօք նոր հիմնուած էր։ 1925 Հալէպի մէջ։ Ուրեմն ունէինք շատ պարզ եւ կոկիկ ժամանակին դաշտ կար, մանկութեանս կը յիշէի, Նաւասարդեան դաշտ էր անունը։ Հողատարածք էր, թիթեղով պատուած չորս կողմը, թիթեղով։ Այո։ Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ, ուրեմն, յարակից սեմ մօտ էր։ Հալէպ։ Հոն ժողովուրդը հոն կը հաւաքուէին, առաւել մեր մարզիկները, մանաւանդ ֆութպոլը, աթլեթը, քանի ժողովրդականութիւն իրենք կը շահէին եւ մանաւանդ Նաւասարդեան խաղերու հիմնականն է։ Արդէն աթլեթը մարզական կեանքի մայր խաղերէն մէկն է, կը յիշուի միշտ։ Մայր խաղը աթլեթն է։ Ուրեմն այդտեղէն ծագում առած էր եւ պատմական ակումբը, որ յետոյ օրինաւորուեցաւ, Թիլելի մէջ էր Հոմենեթմենի ակումբը։ Անշուշտ հին կառոյց էր, հոն կը հաւաքուէին, ժողովական կեանքը հոն կ'ըլլար, կարգ մը քաղաքի մասնաճիւղի սկաուտական, օրինակի համար, ժողովները կ'ըլլար, մեր յաղթական եւ պատուոյ բաժակները հոն սենեակ ունէինք, ամբողջ դասաւորուած, անշուշտ հանդիպումի ուրիշ սենեակներ կար, ժողովասրահներ կար։ Վստահ։ Եւ մեր Հոմենեթմենի պարտէզը, որ կ'ըսենք, ամառանոց իր բաց ֆութպոլի դաշտը, իրեն առընթեր թենիսի գրեթէ կիսա միջազգային դաշտ, պասքեթը, այո, դարձեալ նոյնիսկ մրցումներ ըլլալու հաւանականութիւն ունէինք մենք մինչեւ այսօր, եւ մեր կոկիկ համեստ Հոմենեթմենի պարտէզը։ Ամէն օրուայ, ուրեմն, մեր ժողովուրդի ներկայութիւնը հոն գրեթէ կենսական է։ Եթէ պիտի մտնենք այդ նիւթին, արդէն բաւականաչափ մեր ֆութպոլի խումբերը ըլլայ, աթլեթի խումբերը ըլլայ, պասքեթի խումբերը ըլլայ, աթլեթի բոլոր տեսակի խաղերը, մինչեւ լողի, մարմնամշակութեան, bodybuilding, երկաթի այսինքն փորձերը, այո, այո։ Եւ յետոյ երբ որ կը յառաջանայ, մինչեւ քարաթէն հիմնեցինք, մինչեւ ճիտոն հետն էր եւ boxing-ը, յետոյ մինչեւ Աբբան, ABBA-ը, Մաստր Կարոյին, ուրեմն, առնուած Հալէպի մասնաճիւղը, մեր ընկեր Ջորջ Տուրնայեանը, ինքը իր սեփական ակումբը ունեցաւ, եւ հանգուցեալները անշուշտ բացումի հոն ներկայ էին, Աբբային։ Մենք այդ օրերուն անշուշտ Աբբային վարչութեան կազմի մէջ էինք ալ։ Կրցածին չափ օգտակար եղանք, բայց կը սպասեմ, որ դուք մեզի հարցում հարցնէք, որ ես ձեզի ատոր պատասխանները տամ արագ-արագ։ Վստահ։ Նախ, Մաստր Կարոյին Աստուած հոգին լուսաւորէ, որ այսօր տարիներ առաջ ինք մեկնեցաւ անդի աշխարհ երթալով, եւ ես ուրախ եմ, թէ միշտ Փիեռը ինձի կ'ըսէ, թէ ինք եղած է աշակերտը Մաստր Կարոյին։ Աստուած բոլոր ննջեցեալներուն հոգին լուսաւորէ։ Դառնանք Հոմենեթմենի, այժմ պիտի դիտենք մենք վիդեօ մը, կարճ վիդեօ մը։ Պիտի խնդրեմ ձեզմէ, հաճիք, իւրաքանչիւր նկար որ կը տեսնենք, մեզի տեղեկութիւններ փոխանցէք։ Այսինքն, կրնաք ձեր ժամանակ առնել եւ բացատրել, որովհետեւ շատ հաճելի կ'ըլլայ մանաւանդ։ Միայն կ'ըսեմ, քանի ուրիշ ըսելիքներ ունիմ հետը, կապ ունի։ Հրամեցէք։ Նկարը։ Նախ տեսնենք, մեծ սիրով, սկսինք տեսնել։ Առաջին նկարը, սիրելիներ։ Ի՞նչ կը տեսնենք։ Ուրեմն այս Հոմ էն Էտմենի ֆութպոլի ներկայացուցչական խումբն է, 1982։ Բաւականաչափ անշուշտ մեր Հոմ էն Էտմենական ֆութպոլիստներն են։ Մարզիչը աջ կողմը նկարին, եղբայր Կարպիս Թովմասեանն է, առայժմ Հալէպ կը գտնուի։ Այո։ Անշուշտ վարչական մեր եղբայրներէն ալ եղած էր, միասին գործակցած ենք վարչութեան մէջ, երկրաչափ է եղբայր Կարպիսը։ Պատասխանատու կազմը, ուրեմն սիվիլ, որ մենք ենք տարազաւոր, եղբայր Կարոն է, քովը եղբայր Սահակը, ընդհանրապէս գոյքապահութիւնը ինքը կ'ընէր եւ իրաւարար եղած էր։ Այո։ Քովը պզտիկը փողկապով եւ Պեխունէի աբիկն է։ Յայտնի է արդէն։ Փողկապով սեւ եւ հագած էք ճերմակ, ճի՞շդ է։ Այո։ Այո։ Ունինք եւս նկար մը, անմիջապէս այս նկարէն ետ պիտի տեսնենք, որպէսզի տեղեկութիւններ մեզի փոխանցէ։ Ի՞նչ կը տեսնենք հոս։ Այս նկարը, ուրեմն, պատասխանատուն աջ կողմ եղբայր Յովսէփ Տէր Մանուէլեան, խաղցողներուն անունները ամէնը գիտեմ, բայց ժամանակի կորուստ չըլլայ։ Խնդրեմ, ուրեմն, կրնաք յիշել կարեւոր անուններ, մեծ սիրով, հրամեցէք։ Հրամեցէք, յիշենք անունները։ Հա, Մկոն կայ, եղբայր Յովսէփն է, Մկրտիչ Թիւրպենտեան, Յովհաննէս Թաշճեան, Եղիա Պէրպէրեան, Մարտօ Փափազեան, ատամնաբոյժ է, ողորմած է, հանգուցեալ է Մարտոն։ Այո։ Քովը Յովիկ Նուպարեան, Արդարութեան բանակէն էին ասոնք, բանտարկուեցաւ Յովիկը բաւական Գանատա։ Հրանդ Փելթեքեան, աբիկն է քովը։ Օ, օքէյ։ Ես կը փնտռէի, թէ արդեօք ո՞ւր էք, ո՞ր մէկն էք։ Աբիկին քովը Կարօ Մելքոնեան, Կիրակոս Թիւրպենտեան, Վարդան, Յարութ Եարալեան, Ճանօ Պէպէճեան, Մկօ Արապեան, Մկրտիչ Արապեան։ Ահա, բոլորին անունը ահաւասիկ կը յիշէք։ Արդեօք այն որ դեռ ողջ է, Աստուած իրենց երկար կեանք պարգեւէ, կապի մէջ էք, կը խօսիք իրենց հետ, այդ բարեկամական կապը պահած էք։ Այո, այո, մեր ընկերութիւնը անկարելի է, մոմի նման պիտի չհալի։ Շատ հաճելի։ Մեր մոմը պիտի մնայ։ Վստահ, ամէն։ Նկար մը եւս տեսնենք եւ տեղեկութիւնները լսենք Աբիկ Պասմաճեանէն։ Ո՞ւր էք, նախ ո՞ւր էք, կը փնտռեմ ձեզ, վայրկեան մը, ետեւի շարքը։ Վերի շարքը, ձախէն երկրորդը, բերդապահին քովը։ Օ, օքէյ, եղաւ, լաւ, ուրեմն, տեղեկութիւնները ի՞նչ են այս նկարին։ Այսպիսի, հոս նայեցէք, այս ֆութպոլի կազմը գրեթէ մենք արդէն Հոմ էն Էտմենի մեծ կրտսերներու կամ երկրորդ խումբի շարքերուն մէջ էինք։ Լման այս կազմը ճեմարանական Հալէպի ընդհանուր դպրոցներու ախոյեան հանդիսացած ենք։ Այս նկարը։ Այո։ Մեծ պատիւ էր դարձեալ։ Վստահ։ Ո՞ր մէկ տարին է, կը յիշէք արդեօք։ 68։ Շատ լաւ, որեւէ մէկերնիս դեռ ծնած չէինք։ Ուրեմն, յաջորդ նկարը, ետեւը կը տեսնեմ սիրուն օրիորդ մը, փոքրիկ մը, շատ ուրախ է կ'երեւայ, կ'ուզէր ձեր նկարին մէջ երեւի սիրուն ձեւով։ Յաջորդը, սիրելիներ, դարձեալ նկար մը, փնտռեցէք ո՞ւր է արդեօք Աբիկ Պասմաճեանը, ես գտայ, ետեւը, առաջինը աջէն։ Այո, նոյն կազմն է, Հալէպի պետական դաշտը, այո։ Ասի վերջին ֆինալի խաղն էր, որ արդէն ախոյեան հանդիսացանք։ Բայց նայեցէք, երբ որ ես կ'ըսեմ դպրոցներու ախոյեան, նկատի ունեցէք, որ հսկայական արաբական դպրոցները, որ իրենք կը վայելէին, մեծ ակումբներու ֆութպոլիստներ էին, ինչպէս որ մենք։ Մենք Հոմ էն Էտմենը կը նկատուէինք արդէն լաւագոյնը։ Այո։ Եւ արդէն կ'ապացուցէ, թէ ճեմարանականներն ալ ախոյեանութեան մենք տիրացած ենք։ Հպարտօրէն։ Յաջորդ նկարը, սիրելիներ, տեսնենք նկար մը եւս։ Փնտռեցէք Աբիկ Պասմաճեանը, փնտռեցէք ո՞ւր է։ Ես գտայ։ Հոս աթլեթի խումբն է, մաս մը, Հայրս պատասխանատու մարզիչն էր։ Այո, առաջին անձը ձախին, ճիշդ է, ձեր հայրն է։ Այո, այո, այո։ Լաւ, այո։ Ապա աջ կողմը կը տեսնենք ով է, սեւ շորով։ Հիմա, Կիրակոս Թիւրպենտեան, մէկ հատ քրիստոնեայ է, Սամիր, Կարօ Միսիրեան, առայժմ Քանատա է, Վազգէնը կայ վարը, Ներսէս, Կարօ Մելքոնեան Քանատա եւ Գուրգէն Մանկասարեան, դարձեալ Քանատա է։ Մարզիչը ձեր հետը չէ՞ այս նկարին մէջ։ Մարզիչը չենք տեսներ։ Հայրս մարզիչն է։ Հայրն, ձեր հայրն էր, շատ լաւ, յստակ է։ Այո։ Ուրեմն Հարութ Չուլճեան, Միացյալ Նահանգներ է, աջին անկիւնը։ Անկիւնը։ Աւի Պասմաճեան։ Ես եւ Թագուշը աս նկարը շատ կը սիրենք։ 100, 200 մեթրի շատ արագ վազող եւ բաւական մետալիոններ ունիմ։ Ո՞ր մէկ տարին այս նկարը, Աւի Պասմաճեան։ 70, 71։ Օ, այդ տարիներուն։ Եւ հոս նկարուած էք ո՞ւր, ո՞ր մէկ դաշտը եւ նկարը ի՞նչ յիշատակներ ունի ձեզի համար։ Այս դաշտը կը կոչուի արաբերէնով ուսուցիչներու տան, այսինքն Դար էլ Մուալլիմին կ'ըսեն։ Անշուշտ ֆութպոլի մրցաշարքներ կ'ըլլար, այսինքն ֆեդերասիոնի օրինաւոր պաշտօնական ֆութպոլի խաղեր կ'ըլլար, աթլեթի խաղեր հոն կ'ըլլար, այս մէկն է։ Եւ այս նկարը երբ ցոյց տուի, անմիջապէս ձեր դուստրը գրեց Մարիան, հոգիս պապաս։ Քիչ ետքը նամակները պիտի կարդամ, շատ մը նամակներ կայ, առ ի յարգանք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, կարգ մը նամակներ վստահ պիտի կարդամ։ Յաջորդ նկարը ո՞ւր է, ե՞րբ է եւ ի՞նչ է։ Այ, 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 ուշադիր եղէք, սիրելիներ։ Ուրեմն, առաջին հիմնադրութեան քարաթէի Հոմենեթմենի պատմութեան մէջ, պատասխանատու փաղանգին մէջ տեղ ունեցած եմ, ի պատիւ անշուշտ մեր սիրելի Հոմենեթմենին եւ մեր սիրելի եղբայրներուն։ Անշուշտ։ Ուրեմն, ձախին իբր պատասխանատու նկարի մէջ տարազաւոր սովորական կոստյումով ես եմ, Աբիկն է։ Ահա։ Քովս եղբայր Վարուժանն է, Ղազարեան, նայ իմ անունները կայ, պիտի չի կրնամ յիշել, բայց մէջտեղը կեդրոնը, արդէն մութ գօտիովը, մեր մարզիչն էր, եղբայր Հանրին է, Հանրի Անթեւի կամ Անթեւլեան, դարձեալ ճեմարանական, արդէն իր հոգին աւանդեց մէկ տարի հազիւ եղած։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Բայց այս նկարը, ուրեմն Նոր Գիւղի մէջ մեր ազգային շէնքը կար, Մարտիկեան շէնքը կոչուէր, սրահն ենք, մենք հոն կը մարզուէինք, առաջին խումբը Հոմենեթմենի, որ տեղի ունեցաւ, անշուշտ կեդրոնական վարչութիւն կամ յանձնախումբ ունէինք, կապուած Հոմենեթմենի վարչութեան։ Ունեցանք շատ մը մրցաշարքներ, բաւականաչափ երիտասարդներ, որ մարզուեցան, ինքը 30-էն աւելի մարզիկ ունէինք։ Այս նկարը պատահեցաւ կիրակի օր մը, որ մենք կիրակի չէինք մարզուեր։ Սրահ իջեր էինք, ուրեմն բարեկամ մը եկաւ, նկարիչ է ինքը։ Այո։ Ուրեմն քոտակը կախեր էր, իրեն ըսինք, որ Անդօ, եկուր մեզի նկարէ։ Գոնէ ըսինք պատմական նկար ունենանք, որովհետեւ այն ատեն մոբայլներու դրութիւն չկար, որ սեփական նկարներ առնենք։ Այո, ճիշդ է, յիշատակելի նկար մըն է գոնէ։ Եւ մենք ասոր առընթեր, Ստեսի ջան, ջիւտոն ունէինք, մեծ վկայեալ Պրազիլէն, Յակոբ էր անունը, եղբայր Յակոբը, ինքը կը մարզէր։ Եւ այս բոլոր մարզախաղերուն մէջ բոլոր մարզիչները եւ պատասխանատուները անվճար կը գործէինք արդէն, փառք Աստուծոյ։ Սիրայօժար, այս բոլորը կը խօսինք, բոլոր նկարները որ տեսանք Հալէպի մէջ է։ Այս դարձեալ աթլեթի խումբէն նորէն, բաւական նկարներ են, Յովսէփ Զէյթճեանը կայ, ուրեմն, անշուշտ ես եմ, Յովհաննէսը կար, Կարօ Միսիրեան։ Ես կը փորձեմ կարդալ ձեր շապիկին վրայ գրութիւնը, արդեօք ի՞նչ է։ Արաբերէն գրութիւն մը կայ, բայց կը փորձեմ եւ չեմ կրնար կարդալ, թէ ինչ է արդեօք։ Կամ Սուրի պիտի ըլլայ, կամ Երմուք պիտի ըլլայ, որովհետեւ հիմա պիտի գանք ատմիքին քիչ վերջ նկարներէն ետք։ Ես կարծեցի Ռեալ Մատրիդ է։ Ուրեմն կենաց Ռեալին։ Հովիկը յուսամ կը լսէ։ Կը լսէ, այո, արդէն գրած է։ Հաւանաբար բանակումի նկար է։ Այո, հոս հայրս իր վարչութեան շրջանին Քեսապի բանակավայրը այցելութիւն տուած է եւ համեստօրէն նստած փոքր մեր սկաուտներուն հետ պատառ կ'ուտեն իրարու հետ։ Այո, ճիշդ է, շատ գեղեցիկ օրեր են միասնաբար, աս բանակումի օրերը անմոռանալի օրեր են։ Դուք ո՞ր մէկն էք հոս, Աբիկ Պասմաճեան։ Ես հոս ներկայ չեմ։ Չի կաք այս նկարին մէջ։ Մեզմէ փոքր էին աս նկարը։ Այո։ Դարձեալ ուրեմն կը պատկանի այս նկարը բանակումի նկարներէն Հոմենըթմենի, յաջորդը հոս պիտի փորձեմ, եթէ դուք ներկայ էք կամ ոչ, կը փորձեմ ձեզ, ներկայ չէք։ Հօրս յիշատակին է։ Այո, այո։ Հօրս հետ վարչական անշուշտ եղբայրներէն, եղբայր Սուրէն Նազարեանն է, անկիւնը աջէն արդէն հայրս է, եղբայր Ալեքսանը կայ, եղբայր Մուրադը, եղբայր Հայկազը, եղբայր Արսէն, դժուար, դժուար յիշենք։ Ըստ երեւոյթին դարձեալ բանակումէն առնուած նկար մըն է։ Եղբայր Ալեքսանը մէջտեղ է, այո, բոլորը, եղբայր Մուրադը, եղբայր Հայկազը, եղբայր Արսէնը։ Ճիշդ է ըսածներս գրեթէ։ Այո։ Ներողամիտ թող ըլլան, ով որ եթէ անշուշտ ողջ է, Վստահ։ Նպատակ չկայ հետին, նպատակներ չունինք։ Միայն մոռացութիւն է։ Պատահական է այդ մէկը, շատ նորմալ է։ Արամ Մանուկեան, Արամ Մանուկեան մեր համալիրին մէջն ենք, սպիտակ, ներողութիւն, Լեւոն Շանթ սրահն ենք։ Այո։ Ուրեմն համագումար մը կար եւ Իրաքի Հոմենըթմենին պիտի յանձնուէր Հոմենըթմենի դրօշը։ Ուրեմն հիւրաբար ներկայ էին կեդրոնական վարչութեան մեր սիրելի եղբայրները եւ Աստուած հոգինին լուսաւորէ։ Ամէն։ Մինչեւ եղբայր Գառնիկը կայ, եղբայր Գեւորգը կայ մեր Հալէպէն։ Այո։ Քուէյթի մասնաճիւղէն ընկերներ, եղբայրներ ներկայ էին։ Մինչեւ առաջին կարգն ենք արդէն, եղբայր Անդրանիկ Աւնեանը, ես քովն եմ, Այո։ եղբայր Պօղոս Եոզեան, եղբայր Մարտիրոս Մարտիրոսեան Քուէյթէն, եղբայր Մանուկ Քեշկերեանը, իր ազնիւ տիկինը, եղբայր Մանուկին, որ միշտ իրենք եղած են սկաուտ խորհուրդի մէջ սկաուտապետ, Այո։ նոյնիսկ տիկինը, մեր եղբայր Աքելլա Արմէն Քեշկերեանը, եւ մնացած եղբայրները, որս մաս մը Քուէյթէն, մաս մը Իրաքէն եւ կեդրոնական վարչութեան մեր սիրելի եղբայրներէն եւ հանգուցեալներէն կան, մինչեւ եղբայր Մովսէս, եղբայր Գեւորգը արդէն մահացաւ, Գեւորգ Կարապետեանը։ Այ, Շատեր հեռացան։ Այս նկարը, այ, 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 արդէն բացատրեց։ Հոմենըթմեն 65 ամեակ, կը տեսնենք նկարը, եւ դուք ալ ներկայ էք վստահ, ձախէն երրորդն էք, աջէն Այս նկարը, Ի՞նչ յիշատակ ունի, ինչո՞ւ էր ատ այը։ Յիշատակները կը վերանորոգուի, որովհետեւ հայրս արդէն պիտի յաջորդէ նկարը վստահ։ Ուրեմն Հոմենըթմենի 65 ամեակի առիթով եւ ինքը վարչութեան իբր ատենադպիր, ուրեմն բանախօսն էր այդ օրուայ։ Զաւարեան սրահն է, Զաւարեան դպրոցի սրահը։ Այս նկարը մենք մեր սիրելի սկաուտ եղբայրներով եւ Աքելլա առաւել խորհուրդի անդամներուն հետ միասին, աստիճանաւոր սկաուտներուն հետ յիշատակելի նկար։ Լաւ, ընկեր Աբիկ, նկարները բոլորը շատ յիշատակներ ունին, ձեզի համար յուշեր ունին։ Ինչո՞ւ այս նկարը ճշգրտօրէն այ, այ, այ։ Ի՞նչ յիշեցուց ձեզի, թէ այդ այը, այով արտայայտուեցաք։ Հիմա առաջինը, օրինակի համար, հիմա հօրս կորուստը, Հոմենըթմենի մեծ ընտանիքէն։ Այո։ Եւ իրեն պէս, անշուշտ արժանի եղբայրներ հեռացած են աշխարհէն, Այո։ որոնք անխնայ իրենք, կրնամ ըսել, վաստակնին իսկ խառնէին այդ միութեան վերելքի մասին եւ անշահախնդիր մօտեցումներ ունէին բոլորը։ Իսկապէս թէ գեղեցիկ նկար է եւ Շատ ուրախ եմ, թէ կը յիշեցնեմ ձեզի այդ անմոռանալի օրերը նկարներով։ Հոս, այո։ Ուրեմն, կը տեսնենք ձեզի հստակ, այո, պիտի հարցնէի, թէ արդեօք Լիբանան է, Լիբանանի դաշտը։ Լիբանանի քաղաքապետարանի դաշտը։ Այո։ 2001 թուականին համահայկական վեցերորդ խաղերն էին։ Անշուշտ իբր կեդրոնական յանձնախումբի եւ Հալէպի մասնաճիւղի աթլեթի պատասխանատուն էի։ Ուրեմն հոս մետալիոններու տպչութիւն տուած ենք բաւական։ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներէն ներկայ էին, ուրեմն այդ Հոմեթմենի վեցերորդ խաղերուն։ Այո։ Արեւելեան եւ արեւմտեան, Հարաւային Ամերիկա, Արժանթինէն, Իրաքէն, Քուէյթէն, Լիբանանէն, Սուրիայէն, ամէն Իրաքէն, բաւականաչափ մեծ հոծ ներկայութիւն մը կար եւ շատ խանդավառութիւն ստեղծուեցաւ։ Այդ թուականին, Հոմեթմենի վեցերորդ մարզախաղերուն, կ'ընդգրկէր ֆութպոլ, փինկ-փոնկ եւ պասքեթ։ Ուրեմն, պասքեթը, ներողութիւն, ֆութպոլը առաջին հանդիսացաւ, բաժակատէր եղաւ։ Այո։ Փինկ-փոնկ շատաւոր արդիւնքներ ունեցաւ։ Ահաւասիկ աթլեթի խումբը Հալէպի մէջ այս նկարը, առաջին կազմը, Այո։ 23 տարի բացակայութիւն չի կար աթլեթի խումբ, փառք Աստուծոյ, վարչութեան առաջարկով պատրաստեցինք աղուոր գեղեցիկ աթլեթի խումբ մը երկսեռ եւ ճամբորդեցինք Լիբանան։ Այս խումբը վեց ամսուայ խումբ էր, երրորդութիւնը հանդիսացանք, 18 մետալիոններով վերադարձանք։ Այս ինչ լաւ, այդքան բացակայութենէ ետք, բայց բացակայութեան պատճառը ի՞նչն էր արդեօք։ Կամքն է։ Ինչու որ բացակայութիւնը երբեմն անհատական խաղերու քաջալերանք չենք ունեցած, որովհետեւ ժողովուրդը միշտ վարժ է հաւաքական խաղերու, ինչպէս ֆութպոլի, պասքեթի աւելի մեծ խանդավառութիւն կը ստեղծուի, աւելի ժողովրդականութիւն ունի։ Այո։ Միայն Սթեյսի ջան, չմոռնամ, առջեւի կարգէն աջէն հինգերորդ քոյրը աղջիկս է, Մարիամ։ Օ, այս լաւ լուր էր, որ արդէն կը հետեւի Մարիա, կը տեսնենք նկարդ։ Այսինքն կը հաշուենք դուք, ապա սեւ շորով, ապա Յանձնախումբի, այո, յանձնախումբի տղաքն են, ինձ հետ օգնական են։ Հինգերորդ։ Բոլոր, այո, բոլոր մարզիկ մարզուհիները, բոլորն ալ շատ իրարու յարգանքով համակերպուած, բոլորն ալ գրեթէ արծուիկ, սկաուտ շարքերու մէջ են, ուրեմն աթլեթի խումբն է, եւ շատ աղուոր արդիւնք տուին այս լաւ երիտասարդները։ Միայն ակներեւ էր այդ ժամանակ, 2001 թուականին, ուրեմն համահայկական վեցերորդ խաղերուն Պէյրութի մէջ, Վանայ Ձայն ըլլայ, Ազդակ ըլլայ, որ միշտ կը հետեւէին իրենք, եւ իրենց զրոյցները ամէն օր մտիկ կ'ընէին պանդոկը։ Մարիային համար, աղջիկիս համար անդրադարձան ոչ թէ իմ աղջիկս է ըսելով, ամենափոքր տարիքով, հազիւ 15 տարեկան էր, 100 մեթրի, 200 մեթրի, մէկ քայլ ոստումի շատ աղուոր արդիւնքներ բերաւ եւ մետալակիր էր արդէն։ 18 մետալին, երեք մետալը իրեն է, չորրորդը պատուոյ տուին, որովհետեւ ծունկը հարուած ստացաւ, երբ որ մէկ քայլ ոստում ըրաւ։ Եւ լաւ արդիւնք եղաւ, բայց։ Հոյակապ։ Կը խօսինք, ըսիք, այդքան բացակայութենէն, որ վերադարձաւ, արդէն Մարիան Հոմենթմենի խումբերու անդամ էր կամ հոս առաջին անգամն է, թէ աս աթլեթի խումբին ինք միացաւ։ Անշուշտ, անշուշտ, անշուշտ։ Գերդաստանի մը, ընտանիքի մը, հօր մը զաւակը հեռու չի մնար Հոմենթմենէն։ Այո։ Պզտիկ տարիքէն, պզտիկ տարիքէն Մարիան թենիս ալ խաղցած է Հոմենթմենէն, ժամանակ մը պասքեթ ըրաւ քիչ մը, բայց աթլեթի մէջ շատ աւելի յաջողեցաւ։ Ծափահարութիւններ, վարձքը կատար Մարիային։ Այս նկարը առաջինին շարունակութիւնն էր, թէ հպարտօրէն ձեռքերնին բարձրացուցած, ուրախ են, թէ իրենք, Այո, այո, Սթեյսի ջան, արդիւնքով դուրս եկած են։ Դարձեալ, դարձեալ մետալիոններու տպչութիւն է։ Այո։ Ուրեմն առաջնութիւնը Գեւորգ Թութունջեանն է, մեր Հալէպի անշուշտ, իմ խումբէս էր, մասնաճիւղի, աթլեթի։ Այո։ Գեւորգ Թութունջեանը առաւել դարձաւ Սուրիոյ երիտասարդական խումբերու ախոյեան ելաւ, Սուրիոյ ախոյեան։ Մէկ քայլ եւ երեք քայլ ոստումի։ Հոս նկարի մէջ Գեւորգը առաջին է, Երկրորդը դարձեալ Ջորջի անունը, այո, ձախ կողմը, այո, մօտս, Մարկոսեան։ Երրորդ կողմը Լիբանանէն պէտք էր ըլլար Անդրանիկ Տիշոյեան։ Այսքան տարիներ ետք վստահ իրենք փոխուած են, աւելի տարիքոտ որ եղած են, արդեօք կապ մը ունի՞ք, կը վերյիշէ՞ք այդ օրերը, նամանաւանդ մրցանակները ստանալու։ Անշուշտ, գրեթէ բոլորին հետ կապ ունինք, ըլլայ մեր քոյրերուն հետ, ըլլայ մեր եղբայրներուն հետ, որովհետեւ բոլորն ալ արժանի են եւ կը զգանք, որ իրենք ալ այդ յարգանքը ունին մեզի հանդէպ։ Վստահ։ Մենք ալ նոյն յարգանքը ունինք իրենց հանդէպ։ Վստահ։ Նկար մը եւս։ Այո, ուրեմն, պատուարժան ՀՕՄ-ի շրջանային եւ կեդրոնական վարչութեան անդամներուն հետ է մեր նկարները։ Անմիջապէս արդէն ձախին գտնուող երկրորդ տեղը մեր դարձեալ աթլեթի աղջիկներն են։ Կը կարծեմ աս չորս անգամ 100 վազքի ախոյեանութեան, ուրեմն, բաժակի կամ մետալիոններու տպչութիւնն էր։ Դարձեալ Լիբանանի մէջ է։ Անշուշտ բոլոր այս նկարները, այո, համաօմենեթներու է։ Փառք Աստուծոյ, որ կը զուգադիպինք այս տարի 25-ամեակը։ Օմենեթմեն քարաթէ։ Հասանք քարաթէի։ Հալէպի ախոյեաններն են մեր քոյրերը, Օմենեթմեն քարաթէի։ Ուրեմն, Օմենեթմենի պարտէզի մէջ հանդիսութիւն եղաւ եւ դարձեալ գնահատական ըրինք իրենց եւ մեզ հրաւիրած էին իբր առաջին քարաթէի խումբի պատասխանատու եւ մարզիչ։ Սեւ կոստիւմովը արդէն փողկապովը Հանրին է, որ ըսի հանգուցեալ եղաւ։ Այո։ Արդէն մէջտեղը ես եմ։ Իմ մօտս եղբայր Վարուժանն է։ Այո, եղբայր Գառնիկ, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Հասանք վերջին երկու նկարներուն, ընկեր Գառնիկ Մկրտիչեան, Աստուած հոգին լուսաւորէ, շատ լաւ ընկեր, շատ լաւ մարդ։ Վստահ եմ, թէ սոյն նկարին մասին տեղեկութիւններ շատ ունիք տալիք, նամանաւանդ կ'ուզեմ հոս ողջունել իր եղբօր, մեր շատ լաւ կուսակցական ընկերոջ, Յարութ Մկրտիչեանին, որ արդէն մեր շատ լաւ ընկերն է, կը բնակի մեր մօտ, Լոս Անջելես, մեր Զաւարեան կոմիտէի ընկերն է։ Ի՞նչ ունիք մեզի հաղորդելիք այս գեղեցիկ նկարին մասին։ Եղբայր Գառնիկին հետ արդէն ծանօթացեր էինք համաօմենեթմենական խաղերուն նոյն թուականին, 2001 թուականին Պէյրութի մէջ, բայց բաւական առաջ արդէն, երբ որ Հալէպ այցելութիւն կու տար, այո, հանդիպումներ ունէինք, ըլլայ հօրս հետ կամ մեր անհատական, հակիրճ կը պատմեմ, քիչ մը արագ պատմենք, որ միւս ժամանակը տրամադրենք մեր օմենեթմենի մասնակցած խաղերուն։ Ուրեմն, պարգեւատրումը տեղի ունեցաւ նախ, շատ աղուոր թուականի զուգադիպեցուցին, 2018-ին Շուէտի մէջ Սուրիայէն մեր սիրելի եւ յարգելի եղբայրները շրջանային վարչութեան կողմէ, ուրեմն, մեր ծառայութեան գիրը, վկայագիրը եւ Օմենեթմենի շքանշանի տպչութիւնը, այո, Ստոկհոլմի մէջ, Շուէտի մէջ տեղի ունեցաւ։ Միայն կը յիշեմ, եղբայր Գառնիկը մօտեցաւ ինծի, ըսաւ. «Եղբայր Աբիկ, այս», ըսաւ, «մետալդ եւ վկայականդ Պէյրութ հասաւ։ Պէյրութէն հետս», ըսաւ, «Գերմանիա գնաց։ Գերմանիայէն», ըսաւ, «հետս Գանատա գնաց։ Գանատայէն եկայ», ըսաւ, «Շուէտ, հիմա», ըսաւ, «կուրծքիդ անցուցի, վկայականը յանձնեցի, հիմա հանգստացայ», ըսաւ, «որովհետեւ հետս կը տանէի, կը տանէի, կը բերէի, տեղը հասաւ այլեւս»։ Այն որքան լաւ, շատ յիշատակելի, իսկապէս։ Եւ Օմենեթմենի 100-ամեակի առիթով էր այս տպչութիւնը։ Հոյակապ, գեղեցիկ նկար։ 1918 եւ 2018-ին։ Իսկապէս գեղեցիկ նկար է, նոյնն է, սիրելիներ, կը տեսնէք, մօտ եւ հեռու, հեռուն այնքան յստակ չէ, այդ պատճառով ուրեմն ուզեցի աւելի մօտը ցոյց տալ, որպէսզի տեսնէք ընկեր Աբիկին եւ ընկեր Գառնիկին նկարը։ Ուրեմն, երբ խօսինք ընկերին մասին, այսպէս մի քիչ յուզիչ է, որովհետեւ կեանքը կը վայելէր իրեն, որպէսզի ինքը ապրէր, բայց դժբախտաբար բոլորս գիտենք, թէ 2021-22 տարին շատերու համար շատ դժուար եւ ծանր տարի մըն էր, որովհետեւ քորոնա ժահրի պատճառաւ շատերը ուրեմն հեռացան աս աշխարհէն։ Աստուած հոգին լուսաւորէ, ձեզի ալ երկար կեանք պարգեւէ։ Բոլորին, բոլորին ալ։ Ուրեմն հոս դարձեալ 65-ամեակի տօնակատարութեան նկարներէն է, ինչ տեղեկութիւն ունիք, Խաչիկ, բացատրելի։ Այո։ Անշուշտ, վարչութեան եւ անշուշտ ուրիշ ժամանակներ շրջանային վարչութեան մէջ ատենադպրութիւնը կը վարէր, շատ լաւ գրիչ ունէր հայրս։ Այո, դարձեալ Զաւարեան սրահին մէջն է։ Այո։ Բանախօսն անշուշտ։ Մեծ վաստակ ունէր Հոմենըթմենի մէջ հայրս, աթլեթի մէջ մանաւանդ, ինքը թէ մարզիկ եղած էր, մարզիչ եղաւ տարիներ երկար, մինչեւ Հալէպի ֆեդերասիոնի մէջ տեղ ունէր, ինչպէս որ ես քիչ առաջ, քիչ մը մոռացութեան գացինք քարաթէի, ժիւտոյի, ուրեմն արաբական ֆեդերասիոնի, Իթթիհատ Ռիատի ըսեմ, որ մենք կ'ըսենք Federation, Syrian Federation, քարաթէի եւ ժիւտոյի բարձրագոյն ատեանի այդ յանձնախումբի անդամ էի։ Հոմենըթմենը կը ներկայացնէի ֆեդերասիոնի մէջ, ժիւտոյի եւ քարաթէի։ Այո։ Գալով այս նկարին, ձեր հօրը, որ շնորհակալութիւն յայտնած էք ձեզի խորհուրդներ տալու, լաւ կրթելու, լաւ դաստիարակչութեամբ դուք որ մեծցած էք, այս նկարին դիտելով, նայելով, «Շնորհակալ եմ հայրս», ի՞նչ բանի համար կ'ըսէք։ Միշտ կ'ըսեմ իրեն տուած խորհուրդներուն համար, իր մտքերը, իր գաղափարները, ոչ թէ միայն գիրը, գրականութիւնը, ոչ թէ կտակուած գիրքերը եւ կուտակուած մեր մօտ գիրքերը, որովհետեւ գաղափարը ամենազօրաւոր սիւներէն մէկն է, արդէն նշանաբանը յայտնի է, կը տեսնէք հոն կախուած՝ «Բարձրացիր, բարձրացուր»։ Նոյն իմաստով ինքը միշտ մեզ կը դաստիարակէր եւ բաւականաչափ հսկայական սերունդ։ Երեւակայեցէք, քոյրս Ստեյսի, մինչեւ այսօր մեր սիրելի երէց եղբայրներուն հետ կապերու մէջ կը մնանք աշխարհի չորս կողմ, որ բոլորը բնիկ Հալէպէն են, մինչեւ հիմա շնորհակալութիւն կը յայտնեն, հանդիպումներ ունեցած են միշտ մեր տպարանի մէջ։ Մեր տպարանը եւ կազմատունը ուղղակի արհեստի կամ արուեստի կեդրոն չէր։ Այո։ Ուղղակի հայկական, միութենական, ազգային հանդիպման կեդրոն էր։ Այս իրականութիւն է։ Այո։ Աստուած ձեր հօրը հոգին լուսաւորէ, խաղաղ ննջի իր հոգին։ Բոլորին, բոլորին, բոլորին։ Աթլեթի, անշուշտ, աս պատմական նկարներուն մէջ, մանաւանդ սեւ ճերմակ նկարներուն մէջ, դարձեալ յիշենք մեր եղբայր Տիգրան Երամեանն ալ, ինքը երկարամեայ ծառայութիւն ունի աթլեթի մէջ, իբր պատասխանատու եւ մարզիչ։ Հօրս հետ բաւական իրենք գործած են միութեան մէջ։ Գեղեցիկ նկար է այս մէկը, բաւական նկարներ է, առաջինը աջ կողմը, որ տեսանք արդէն, մէջտեղի նկարը դարձեալ տեսանք, ձախը արդէն բացատրութիւնները ձեզի տուաւ եւ յստակօրէն բոլորդ, սիրելիներ, տեսաք։ Հաւանաբար ունիմ դեռ մէկ կամ երկու նկար, վստահ ըլլամ, խօսինք, ապա կը վերադառնանք մեր նկարին, ես եւ դուք։ Հաւանաբար վերջին նկարն է, վստահ ըլլամ։ Այո, վերջին նկարն է, խմբով, Հոմենըթմենի հետ նկարուած։ Վստահ եմ տեղեկութիւններ շատ ունիք տալիք սոյն նկարին մասին։ Հաճիք լսենք ձեզմէ, հրամմեցէք։ Այս սոյն նկարը ուրեմն վերջին օրերն էր այլեւս համահայկական խաղերուն 2001 թուականին, ուրեմն Լիբանան, Պուրճ Համուտի քաղաքապետարանի դաշտը, պատասխանատու կազմը եւ բաւականաչափ մարզիկներուն հետ խառն նկար է։ Միայն Հալէպի Հոմենըթմենը չէ։ Արդէն նկատի առէք թէ անշուշտ դէմքեր, ծանօթ, բարեկամ, բոլոր եղբայրներ, քոյրեր, որոնք ժամանած էին բաւական օտար երկիրներէ։ Այո։ Հանդիպումը հոն էր։ Շատ լաւ օրեր անցուցինք, մօտաւորապէս 6 օր։ Անմոռանալի օրեր կրնանք ըսել։ Անկրկնելի։ Կը փորձեմ գտնել, թէ Աբիկ Պասմաճեանը ուր է այս նկարին մէջ, հաւանաբար գծաւոր հագած էք, ճերմակով սեւ, ճի՞շդ եմ։ Պէտք է փնտռեմ, երկրորդ շարքը։ Պարի նկարը կայ։ Այո։ Եղբայր մը ճիշդ վերը։ Գծաւոր հագած էք, սեւով ճերմակ։ Մեր աթլեթի խումբի մարզիչուհին է, ուրեմն քոյր Լուլա Համբարձումեանն է։ Քոյր Լուլա Համբարձումեանը մեր Հալէպի աթլեթի, անշուշտ առաջին խումբը որ պատրաստեցինք, Այո։ Ինքը Սուրիոյ բանակի անունով արդէն մարզիկ էր եւ ջախջախիչ արդիւնքներ ունէր Սուրիոյ մակարդակին, Լուլան։ Բարեւներ բոլորին։ Շատ գեղեցիկ վիդեօ, շատ գեղեցիկ նկարներ եւ յիշատակելի նկարներ։ Այո։ Այո, ուրեմն, քոյր Սթեյսի, քանի քրոջ եղբայրական զգացումով է, Այո։ Օմենըթմենի ընտանիքը մեզ որ այդ սորվեցուց, Ճիշդ է։ Եւ մենք անշուշտ սնանած ենք։ Ուրեմն, քիչ մը յիշումներ ունինք եւ արժանի են, թէ Սուրիոյ մակարդակի վրայ մենք բաւականաչափ մեծ արդիւնքներ արձանագրած ենք Հալէպի Օմենըթմենը։ Ըլլայ ժողովրդականութիւն մեծ վայելող, ըլլայ ֆութպոլ, ըլլայ պասքեթ, ըլլայ նախագահական բաժակ, ըլլայ Սուրիոյ ախոյեանական բաժակ, ըլլայ Հալէպի մակարդակի բաժակներ եւ առաւել քաղաքապետութեան կազմակերպած Վահանի, ուրեմն, գրեթէ բաժակակիր ըլլալու Օմենըթմենը մեծ ներդրում ունեցած է եւ պատուաւոր տեղ։ Մանաւանդ ֆութպոլը եւ բաւական կարգ մը մասնագիտացած մարզական խաղերու մէջ, Սուրիոյ մակարդակի մէջ մեծ տեղ ունեցած ենք, պատմականօրէն միջազգային նոյնիսկ կամ արաբական աշխարհի մարզիկներու մէջ շատ ակներեւ եղած են եւ միշտ արդիւնաւէտ։ Կրնամ ըսել, այո, անշուշտ մենք սիրելի մեր քոյր միութիւնները ունինք, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Սուրիա, կամ Պարսկաստան, կամ ուր որ ենք։ Բայց սիրելի ակումբներու մէջ, երկիրներու մէջ մեծ ներդրում ունեցած ենք, այդ երկիրներուն միշտ անունը պատիւը բարձր պահելու եւ մեր հայ մարզիկ մարզուհիները։ Գալով անհատական խաղերու մէջ, թենիսի մէջ Հալէպի Օմենըթմենը շատ մեծ տեղ ունեցած էր։ Ինչ որ կը յիշեմ, մեր ալ մարզանքի ուսուցիչը եղած էր նոյն ատեն Ջեմարհան, պարոն Աբրահամ Քեշիշեանը, փակագծի մէջ կամ չակերտի Այրանջի կ'ըսէին, եւ ինքը մեծ ֆութպոլիստ եղած էր, Վասպուրականէն ֆութպոլ կը խաղար, բայց Օմենըթմենի մէջ մարզիչ եղաւ, մանաւանդ թենիսի։ Բաւականաչափ կրնամ ըսել այդ ժամանակ դպրոց էր թենիսը։ Ունէինք, ուրեմն, թենիսի ախոյեաններէն Շուքրի Սրուրեանը մօտ 8-9 տարի խառն, այսինքն միջին տարիքը եւ աւելի իր երիտասարդական կամ մեծ տարիքի ախոյեան դարձաւ 9 տարի Սուրիոյ։ Ունի 20 տարի ախոյեան եղբայր Դաւիթ Դաւիթեանը, առայժմ Գանատա կը գտնուի, իրեն հետ կապի մէջ ենք միշտ, մօտ 1979-էն մինչեւ 1999 Սուրիոյ ախոյեանն էր։ Շատ հաճելի աս տեղեկութիւնները իմանալ ձեզմէ, որովհետեւ կարգ մը Ժամանակ ունինք թէ։ Ունինք դեռ մենք, այո, բայց ես քիչ ետքն ալ պիտի կարգ մը բացատրելիք եւ հաղորդելիքներ ունիմ, որպէսզի լաւ իմանան մեզ հետեւողները, թէ 2025 տարին կը խօսինք մեր մօտ Հոմենըթմենը ինչպիսի գործեր կատարած է եւ ինչպիսի յաջողութիւններ ունեցած է, բայց կը լսենք դուք այդ անունները, որ մեզ կը փոխանցէք, ընկեր Աբիկ, շատ հաճելի է, որովհետեւ կան անուններ, բայց անշուշտ անունով իրենց լաւ կը ճանչնամ, բայց իրենց այդ ախոյեանական կամ իրենց յաջողութիւններուն կամ այլ տարբեր բնաւ գաղափար չունէի։ Շնորհակալ եմ, թէ այս տեղեկութիւնները կը փոխանցէք եւ այսպէս նորութիւններ է մեզի համար։ Կ'ուզեմ արագ-արագ փոխանցել, եթէ ժամանակ ունինք, քանի աղջիկներն ալ ունինք, Դեռ նամակներ պիտի կարդամ, հրամեցէք։ Կարդա, կարդա, քոյրս։ Նախ կարդամ, ապա կը լսենք ձեզմէ, որովհետեւ արդէն ինձի Նելլին կը ղրկէ, կ'ըսէ շատ մը նամակներ եղած է, պէտք է անպայման կարդամ, ըլլայ ձեր դուստրը, ըլլայ ձեր որդին, բոլորն ալ գրած է։ Մարիան, ինչպէս թէ ըսի, գրած էր «Հոգիս, պապաս, հոգիս»։ Ապա Հերմինէ Շալեանը գրած է «Բարեւներս, սիրելիներ», ինչպէս նաեւ մեր շատ յարգելի եւ սիրուած Աբիկ Պասմաճեանը, բարի վայելում մեզի ձեր ներկայութեամբ։ Բարի գալուստ դարձեալ Ռադիօ Սթարզէն եղբայր Աբիկ Պասմաճեանը, Անդրանիկ Պոսնոյեան Հալէպէ։ Միայն ողջոյնի խօսքերը չէ հաւանաբար կարդամ, այլ տարբեր նամակներ ալ։ Յարգարժան Աբիկ Պասմաճեան, բարի եկած էք, շատ հաճելի է ես ունկնդրել Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն Քնարիկ Աւետիքեան Չարըքեանը, ապա նամակ մը եւս կարդամ, օ, շատ են, վայրկեան մը, ունինք الأخ أبيك بسمجيان، مبسوط تعرفت عليك بلبنان، وإذا بتتذكر تعرفت على شخص اسمه جرابيت بسمجيان، هل هو قريب منك؟ Ինքը ծանօթացած է անձի մը, կ'ըսէ արդեօք Կարապետ Պասմաճեան Լիբանան ապրող ծանօթութիւն մը ունի՞ ձեր հետը։ Եթէ մեծ երաժիշտ Կարոն է, Կարապետեանը, այո, հարազատ է։ Շատ լաւ, կը հարցնէ, որ մէկ քաղաքէն, أخ أبيك، بعرف إنك أرمني، ولكن هل أنت من عنتاب أو زيتون أو أورفا؟ Մարաշ։ Մարաշ։ Օ, մարաշցի։ Գէորգ Զարմինեանը կը ողջունէ եւ ուրախ է թէ մեզի կը հետեւի։ Արեւահատ Մուսախանեանը գրած է. «Բրավօ, Ափիկ, խելացի հարազատներ ունես, վարձքդ կատար», եւ շնորհակալութիւն կը յայտնէ, խնդրեմ։ Ապա, յարգանքներ ձեզի, հպարտ ենք քեզմով, հայրենասէր մեր եղբայր Ափիկը, Սիլվա Թապաքեան Շտիայի կողմէ։ Ինչպէս նաեւ Նելլին կը ողջունէ, շնորհակալութիւն կը յայտնէ ինծի, թէ այսպէս գիտակից Ափիկ Պասմաճեանին հիւրընկալած եմ, մեծ սիրով քոյրս։ Արփին գրած է. «Այո, մենք հոն շատ տողանցքներ կ'ընէինք Հոմեն Ըթմենի, Նոր Գիւղի արծուիկներով եւ իմ հայրս ֆանֆար կը նուագէր «Կեցցէ մեր հայ մարզիկները»։ Ապա, ներողութիւն։ Պիտի գանք այդ նիւթը, քովս է։ Այո, պիտի խօսինք այդ վերջին բաժինին։ Ապա Քնարիկը դարձեալ կ'ըսէ. «Հոյակապ մանրամասն տեղեկութիւններ, պարոն Ափիկ, վարձքերնիդ կատար եւ շնորհակալութիւն, որպէսզի այս տեղեկութիւնները կը փոխանցէ Ափիկը»։ Շատ հետաքրքիր, շատ հաճելի է լսել, գրած է Մարիան, նամանաւանդ երբ ձեր այդ առանձին նկարը ցոյց կու տայինք երիտասարդութեան, միշտ երիտասարդ ենք, մենք չենք մեծնար, այդ որ դուք հագած էք շորթ եւ շապիկ, այդ նկարին համար կ'ըսէ շատ հետաքրքրական է լսելը, ապա այս որքան նամակներ են, բարի երեկոյ, յարգելի Ափիկ Պասմաճեան, վարձքդ կատար, դարձեալ հաճելի է, Հայկան Մելքիսեթեանի կողմէ, իսկապէս թէ ակումբային կեանքը կը մնայ անմոռանալի։ Օհաննէս Պասմաճեան, ահա, ասիկ ձեր որդին Հովիկը գրած է այս նախադասութիւնը։ Վարդուհի Էքմէքճեան, շնորհիւ ձեզ պէս անձերու, շատ յուզիչ է։ Խմբային նկարները որ տեսանք, այդ մէկի համար գրած է Վարդուհի Էքմէքճեանը։ Ապա կեցցէ Հոմեն Ըթմենը, Անդրանիկ Ոսնոյեան, որքան խելացի ու գեղեցիկ խօսքեր ունիք, Ափիկ Պասմաճեան, Արեւահատ Մուսախանեանը։ Ետքը անշուշտ դուք բոլորին եթէ ըսելիք ունիք, կը փոխանցէք։ Եղբայր Սուրէնը գիրք մը գրած էր Սրբազանին, կ'ըսէ Լուսին Հալաչեանը։ Չեմ գիտեր որ մէկ եղբայր Սուրէնին մասին կ'ըսէ, գաղափար ունի՞ք, ընկեր։ Քիչ առաջ անունը յիշեցի հօրս հետ, որ Քեսապի բանակավայրն էին, եւ իրենք շրջանային վարչութեան մէջ էին, եղբայր Սուրէն Նազարեանը, հանգուցեալը։ Գիրք մը գրած էր Սրբազանին, կ'ըսէ։ Ապա Անդրանիկը, եղբայրը Մովսէս Քէշկերեանն ալ կայ նկարին մէջ, խմբային նկարը որ տեսանք։ Ապա, այո, 65-րդ կարծեմ ամեակի նկարի մէջն էր, այո։ Եղբայր Սուրէնը որ կ'ըսէ, այո, հոս է։ Իսկապէս սքանչելի յիշատակներ եւ պատմութիւններ կը լսենք այսօր, ձեր որդին Յովհաննէսը այդպէս գրած է, վարձքդ կատար եղբայր Ափիկ, Սեպուհ Մուրադեան, շատ հաճելի այսպէս նամակներ կարդալ, այո, Արմէն Քէշկերեանը, հրամեցէք, հրամեցէք։ Սեպուհ Մուրադեան մեր լաւ ֆութպոլիստներէն էր եւ իմ հետս նոյնիսկ վարչական կազմի մէջ էր։ Ապրի Սեպուհ։ Ապա Լուսինը կ'ըսէ, ինչ արխիւային նկարներ, իմ դպրոցէս են այս նկարները, կը յիշէ Լուսին Գազանճեան Հալաչեանը, կ'ըսէ, այո, Արմէն Քէշկերեանը, որ դասընկերս էր, քանի տարի ետեւ գացինք, յարգելի պարոն Ափիկ Պասմաճեան։ Այո, Մարիան աթլեթի մէջ լաւ տեղ ունէր, գրած է Յովիկը, կը քաջալերէ իր քրոջը։ Ապա մի քանի նամակներ եւս եւ կը բաւարարուինք այսքանով, որպէսզի լսենք վերջին բաժնին, որ ունի հաղորդելիքներ եւս մեր ընկեր Աբիկը։ Հպարտ եմ, որ իմ դասընկերս Աբիկ Պասմաճեանի հարցազրոյցն է, Տէրը օրհնէ ու պահպանէ ձեզի Ղազար Գարակէօզեանի կողմէ։ Խնդրեմ, մեծ սիրով։ Աբիկ Պասմաճեանին երկրորդ տունը դարձաւ Radio Stars-ը, որեւէ մէկ ժամանակ դուք կ'ըսէք, պէտք է միանաք, կը միանայ, արդէն ինք քիչ ետք պիտի ըսէ, թէ ինչպիսի յայտագիրով ինք դարձաւ Radio Stars-ի անդամ, ինք պիտի տեղեկացնէ ձեզի։ Աւետիս Փափազեան, ողջոյններ, եղբայր Աւետիս, շնորհակալ եմ։ Շատ ուրախ է, թէ Աբիկ Պասմաճեանին հրաւիրած եմ այսօր, կ'ըսէ, եւ ինք ուրախութեամբ կը հետեւի մեզի։ Վարձքերնիդ կատար, սիրելիներ, Աբիկ եւ Սթեյսի Ժիրար Սողան Եմեզեանի կողմէ։ Շատ ուրախ եմ ձեզմէ, քոյրս Սթեյսի ջան։ Խնդրեմ, եղբայր Ղազար Գարակէօզեան, ամենայն սիրով, ինծի համար ոչ թէ միայն ուրախ է, հպարտութիւն է, այսպէս անձնաւորութիւն մը հարստացնէ իմ հաղորդաշարը։ Ընկեր եւ եղբայր Աբիկ Պասմաճեանը։ Վերջին մի քանի նամակները, կը ներէք, եթէ բոլորը չկարդացի, շատ յարգելի Մարի Բայենտերեան Քերազեանը, կ'ըսէ, վարձքերնիդ կատար, յարգելի ազգասէր եղբայր Աբիկ, ձեր տարած նուիրումին մարզական գետնի վրայ, նոյնպէս ձեր հօր, Աստուած հոգին լուսաւորէ, բրավօ, իսկապէս բրավօ։ Վարձքերնիդ կատար, ընկերս Աբիկ եւ Սթեյսի Ղազար Գարակէօզեան, վարձքդ կատար, քոյրս, շատ յարգելի եւ յատուկ անձնաւորութիւն է, կեցցէ եղբայր Աբիկ Պասմաճեանը, Յակոբ Շահինեան։ Վստահ եմ, շատերու անունը ձեզի ծանօթ է։ Բրավօ, շատ հետաքրքրական էր յայտագիրը, վարձքերնիդ կատար, յարգելի Աբիկ եւ սիրելի Սթեյսի ջան, մեր բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը, որ քիչ ետքը իր ստեղծագործութիւններէն մին պիտի դիտենք եւ լսենք սիրոյ տօնին առիթով։ Ծովիկ Պէրպէրեան, հաճելի է ունկնդրել մեր յարգելի Աբիկ Պասմաճեանին, շնորհակալութիւն։ Ապա վերջին նամակը պիտի կարդամ, սիրելիներ, բարեւներ, հոյակապ, շատ հոյակապ հարցազրոյց մըն է։ Ապա Կարօ Տուրնայեանը գրած է. հոյակապ զրոյց, շնորհակալութիւն կը յայտնեմ ձեր երկուքին։ Այս անունները, որ յիշեցի, ներողութիւն, Նելլի, կը բաւարարուիմ, այն ինչ որ հարցումներ ղրկած ես, այսքանով բաւարարուինք։ Այն ինչ որ անուններ կարդացի, վստահ եմ, թէ ձեր ընկերներէն, ձեր եղբայրներէն, որ կան, ինչ սրտագին խօսքեր ունիք իրենց ըսելիք, նախքան վերջին բաժինը խօսիլը։ Այո, մեծապէս շնորհակալ եմ բոլոր անոնք, որոնք մասնակցած են արդէն, ըլլայ մեր սիրելի ունկնդիրները եւ ակնդիրները, Աստուած բոլորին առողջ եւ երջանիկ կեանք պարգեւէ։ Ամէն։ Բոլորն ալ ուրախ են, թէ մենք կը վերյիշեցնենք նկարներով ձեր անցեալը։ Լաւ, հիմա, ներողութիւն, որեւէ մէկ բան ըսիք, կը ներէք, ընդհատուեցաւ։ Հրամեցէք։ Շարունակե՞մ։ Այո, այո, անշուշտ կը լսենք։ Վերջին բաժինը պիտի խօսինք, որ շատ կարեւոր է, հրամեցէք, լսենք։ Անշուշտ, ինչպէս որ մեր ունկնդիրներէն, քոյրերէն մէկը որ յիշած էր, պատմականօրէն անշուշտ մենք Հոմենըթմենը մէկ մասնաճիւղ է Հալէպ, բայց երկու շրջանի մէջ էինք։ Կեդրոնականը քաղաք կը կոչուէր եւ Նոր Գիւղի բաժին։ Ուրեմն, թէ քաղաքը կը գործէ, թէ Նոր Գիւղը կը գործէ։ Արի Արենուշական եւ Գայլիկ շարքերը։ Ուրեմն, շատ հաճելի էր այդ օրերուն, որ դրօշակի արարողութիւնը տեղի կ'ունենար կիրակի օրերը։ Երեւակայեցէք, թէ Հալէպի եւ Նոր Գիւղի շրջանը հասնելու, երթալու, դիտելու կամ Հոմենըթմենի դաշտը, կամ Ճեմարանի, ըսենք, դաշտը, շրջափակը, այդ սկաուտութեան խանդավառութիւնը, այդ դրօշակի արարողութիւնը, որ մէկը տեսնէ, կը կարծէ, թէ Հալէպը 1 միլիոն հայութիւն ունի, եւ այդպէս էր իրականութիւնը։ Այնքան ատեն որ այդ ճանապարհները, բոլոր ճամբաները, որ կը տանին Նոր Գիւղ կամ քաղաք ըսուած, հաւատա, պիտի հանդիպէիք հազարաւոր մարդկանց, իրենց ցուցափեղկերով, իրենց խանութները հայերէն տառերով, հայ անձնաւորութիւններ, հայկական թաղամասեր ուղղակի։ Այդպէս եղած էր, թէ ուղղակի Հոմենըթմենը հաւաքած է, կարծէք թէ բոլոր հայութիւնը, ամբողջ շրջանները հետը։ Իրեն առընթեր անշուշտ ըլլայ եկեղեցիները, ըլլայ մեր ազգային հայկական դպրոցները, բոլորը շրջապատուած են քով քովի։ Այդ էր անուշութիւնը։ Մանաւանդ Շեփորա խումբը, մեր Հոմենեթմենի Փամփարի խումբը, որ հինէն ի վեր կը գործեն, շատ մեծ ներդրում ունեցած է ոչ թէ միայն Հոմենեթմենի կեանքի մէջ, ոչ թէ Աստուածածնայ տօնի առթիւ, որ Քեսապ կ'ելլէին, հոն կը նուագէին, ոչ թէ Սուրբ Աննայի տօնակատարութեան, այլ պետական որեւէ մէկ կառոյցներու մէջ, երբ որ հիւրեր իրենք պիտի ընդունէին պետական մակարդակի վրայ, Հոմենեթմենի Փամփարը, Հոմենեթմենի Շեփորա խումբը կը կանչուէր։ Եւ շատ, շատ գեղեցիկ այդ շարքերով, այդ իրենց մօտեցումը, այդ տղոց նուիրական մօտեցումը, այդ գործիքները բծախնդիրօրէն իրենք դասաւորուած, բոլորը տարազաւոր, օրինաւոր, շատ կրնամ ըսել թէ այդ շարքերը սկաուտական, ոչ այլ զինուորական դիսցիպլինը չըսենք, բայց այդ կամքը կայ, իրարու յարգելու, սիրելու, սկաուտի երդումը եւ ասոնք բոլոր իրականութիւն է։ Այո, բոլորին վարձակատար։ Մենք սկաուտականը կապենք բոլորը, Փամփարը, ամբողջը միասնաբար, յարգելի եւ պատուարժան սկաուտական շրջանային խորհուրդը կը գործէ մինչեւ այսօր, շրջանային վարչութիւնը ըլլայ, ըլլայ կեդրոնական վարչութեան ներկայացուցիչ Հալէպէն, Լիբանանի մէջ, եղբայր Աւետիս Տէրվիշեան, Հոմենեթմենի վարչութիւն, եւ չի մոռնամ տեղեկացնել բոլոր մեր սիրելի քոյրերուն եւ եղբայրներուն։ Տարիներու ընթացքին Հոմենեթմենը երբ որ կը հիմնուի եւ արաբերէն անունը կը գրուէր Հոմենեթմեն, ինչպէս Պէյրութ։ Բաւական ետք անունը փոխեցին, ուրեմն, քիչ մը պետական օրէնքներով, Նատի Սուրի եղաւ, Սուրի։ Յետոյ ակումբները միացուցին, անունը Երմուք կոչեցին։ Հիմա վերադարձուեցաւ հայկական իր անունը կը կրէ, միայն Հոմենեթմեն։ Երբ որ արաբը պիտի խօսի, Հոմենեթմեն պիտի ըսէ, հայը երբ որ խօսի արդէն ինքնաբերաբար Հոմենեթմեն պիտի ըսէ։ Անպայման, հպարտօրէն կ'ըսենք մենք միշտ Հոմենեթմեն։ Հոմենեթմենի այդ ըսի վաստակաշատ եղբայրները եւ քոյրերը տարիներու իրենց ծառայութիւնը որ ունեցած են, Աստուած բոլորին յիշատակը անթառամ պահէ։ Ամէն։ Մենք եղբայրական զգացումով, մեր հայկական ներշնչումով է որ կը խօսինք։ Անշուշտ պիտի անդրադառնամ, հիմա մենք թենիսի տղաքը ըսինք, բայց աղջիկները ունինք, չի մոռնանք։ Անպայման։ Մեր քոյր Մարի Մուրադեանը մօտ 10 տարի ախոյեանութիւն կրած է Սուրիոյ, իսկ Արշօ Նահապետեանը, մեր քոյր Արշօն եւ իմ դասընկերուհիս ալ եղած է, նաեւ 7 տարի Սուրիոյ զոյգ աղջկանց խումբի ախոյեանութիւն ունէին։ Շատ հաճելի, հոյակապ։ Այս բոլորը չի մոռնանք, անշուշտ իրենց առընթեր պիտի յիշեմ հիմա սկաուտ եւ գայլիկներու գործունէութիւնը, ինչ որ բոլոր ծառայողներուն անունները յիշատակելի են, բայց վերջին, որ Հալէպէն կը բաժնուիմ եւ օտար երկիրներու մէջ կամ Հայաստանի մէջ կը հանդիպէի, եղբայր Մանուկ Քեշկերեանին մեծ ծառայութիւնը եւ իմ հօրս շատ մօտ էին, այդ ալ ըսեմ, չակերտի ալ ըսի, միշտ յարաբերութեան մէջ էին, եւ մանաւանդ Աքելլա եղբայր Արմէն Քեշկերեանին, ու բաւականաչափ քոյրեր եւ եղբայրներ ունինք, բոլորն ալ ունեցած են մեծ վաստակ Հոմենեթմենի մեծ ընտանիքին։ Առաւել, մենք ունեցած ենք Հոմենեթմենի ներկայացուցիչ ֆեդերասիոնի մէջ իրաւարարներ ֆութպոլի, հայ իրաւարարներ։ Առաջինը եղբայր Յարութիւն Մազեան եղած է, ֆեդերասիոնի իրաւարար էր, բայց երկրորդական խումբերու իրաւարարութիւն կ'ընէր։ Ունեցած ենք ընկեր Առաքել Թերզեանը, Աստուած հոգին լուսաւորէ, ներքին խաղերու, ներքին Հոմենեթմենի միջմասնաճիւղային խաղերու իրաւարարութիւն կը վարէր։ Բայց պետական մակարդակի վրայ ֆեդերասիոնի եղբայր Սահակ Աշճեանը, Աստուած հոգին լուսաւորէ, Ֆետերի էր նորէն, առաւել եղբայր Գեւորգ Խաչատուրեանը, որ մենք կը կոչենք Գեւորգ Չաւուշ։ Այժմ Գերմանիա է, այժմ Գերմանիա է, ֆեդերասիոնի ինքը անդամ էր եւ կ'իրաւարարէր ըլլայ արաբական, սուրիական ակումբներու մրցաշարքներու, առաւել մեր Հոմենտմենի եւ Նաւասարդեան խաղերու այդ ծառայութիւնները կ'ընէին մեր սիրելի եղբայրները։ Այս բոլորը կ'ըսեմ եւ գալով հիմա, ես միայն կը սպասէի, ինծի շատերը հարցուցած են, թէ Հոմենտմենի Հալէպի վիճակը։ Վերջին հարցումս էր։ Վերջին հարցումս էր, եթէ բոլոր նիւթեր, բոլորին անունը յիշեցիք, պիտի խօսինք, վերջին հարցումս է, թէ այսօր Հոմենտմենի վիճակը Հալէպէն ներս ինչ վիճակի է։ Մտահոգութիւն մը ունինք։ Քոյր Սթեյսի, այդքան կապուածութիւնը մեր սիրելի Հոմենտմենին մեզ անբաժան կը պահէ, եթէ այսօր ես 13 տարի է օտար հողերու վրայ եմ։ Ներքնապէս մեր սրտի ամէն մէկ հարուածը, ամէն մէկ արեան կաթիլը Հալէպի հետ կը խառնենք մենք։ Այս է մեր զգացումը, այս է մեր հայկականութեան զգացումը։ Հոմենտմենը, ըսեր եմ, միայն գնդակ չէ, ֆութպոլ չէ, պասքեթ չէ, պոքս չէ, քիք-պոքսինգ չէ, քարաթէ չէ։ Հոմենտմենը իր կանոնագիրը, ծրագիրը ունի, իր գաղափարախօսութիւնը ունի, իր կրթութիւնը ունի, եւ այսօր բոլորս մէջտեղ ենք, պատմութիւնը մէջտեղ է, անխուսափելի է։ Չմոռնանք, որ կապի մէջ ենք, քոյր Սթեյսի, Հալէպի տղոց հետ, կամ այդ վերջին 5-6 տարիներուն, որոնք փոխադրուեցան տարբեր երկիրներու մէջ, եւ չակերտեալ ըսեմ, կամ աւելի ճակատաբաց, մեր Հալէպի հոմենտմենական քոյրերը, եղբայրները, աշխարհի որ կողմ որ ներկայ եղան, հեռու Աւստրալիայէն, Far East, հեռու արեւելքէն, մինչեւ Միացեալ Նահանգներ, Հարաւային Ամերիկա, կամ Քանատաներ, կամ Եւրոպա, բոլորը ծաղկեցուցին այդ կորիզին, այդ հունտերուն բաւական ջուր տուին եւ այսօր արդիւնքը կը վայելեն։ Փառք տանք մեր սիրելի բոլոր քոյրերուն, եղբայրներուն, բիւր յարգանք բոլորին։ Այո։ Բոլորին։ Միայն շրջանին, որ իրենցմէ եւ մեր եղբայրներէն կապի մէջ որ մտած եմ, անշուշտ մեր հետաքրքրութիւնը մեծ պիտի ըլլայ, վերջ ի վերջոյ մենք ալ մեծ վաստակ ունինք այդ միութեան մէջ։ Քիչ մը չէի ուզեր խուսափիլ, որովհետեւ ֆութպոլի ժողովրդականութիւն ըսի մեծ վայելող եւ պասքեթի խումբերը, կ'ըսեմ, նահանջի մէջ են։ Կը խնդրեմ բոլորէն եւ մանաւանդ մեր սիրելի Հալէպի Հոմենտմենի պատասխանատու կազմէն, վարչական եղբայրներէն, բոլորն ալ մեզի համար սիրելի եւ յարգելի են։ Երանի թէ աւելի մօտէն հետաքրքրուին եւ կազմակերպուին, որովհետեւ մենք տուած ենք մեր ֆութպոլիստները կամ մեր պասքեթպոլիստները եւ մանաւանդ աղջիկներու կազմէն, ինչ որ քիչ մը ուրիշ միութիւններէ, ուրիշ ակումբներէ կը խաղան, մինչեւ արաբական ակումբներէ, եւ ատիկա պէտք չէ ընենք, պէտք է վերադառնան, պէտք է լաւ ձեւով հետեւին։ Այո։ Որովհետեւ մեր պատմութիւնը, որ հիմա արդէն պատմեցինք, բաւականաչափ հսկայական նեցուկ մըն է եւ մեծ ձրի դասեր են ասոնք։ Եւ անշուշտ պիտի չմոռնամ պասքեթի մակարդակի մէջ, որ առայժմ եւ նախկինին մինչեւ պասքեթի խումբէն, անշուշտ մենք ունեցած ենք Սուրիոյ մէջ Հոմենտմենի պասքեթի ներկայացուցչական խումբը աղջիկներու, միշտ առաջինութիւն եւ երկրորդութիւնը առած է Սուրիոյ մակարդակին։ Cercle Jeunesse-ը կար, որ Ժելա կ'ըսէինք, այսինքն Շապիպ է ժամանակին, Cercle Jeunesse կաթոլիկ ակումբն էր, իրենք ալ լաւ էին, մենք ալ լաւ էինք, եւ միշտ մենք լաւ արդիւնքներ տուած ենք։ Անշուշտ թիւերու համեմատութիւն պիտի չի տանք, թէ իրենք այդքան էին թիւով, մենք հայերս։ Մենք քիչ ենք, վնաս չունի, որակ ենք, բայց այսօր մենք գիտակցութիւն ունենք։ Աշխարհի վրայ որեւէ մէկ միութիւն, որեւէ մէկ ակումբ չունի կանոնագիր, ծրագիր։ Ինչ էլ է կանոնագիր մարզական կեանքի մէջ կամ ազգային կեանքի մէջ, այլ է որ մեզ յաջողութեան կը տանի։ Ուրեմն կ'արժէ հոս յիշելը, մեր պասքեթի այդ փառապանծ օրերու խումբէն, ինչպէս ֆութպոլը յիշեցինք, 60-ական թուականներէն իսկ Սուրիոյ բաժակակիր խումբեր էր։ Մեր սենեակները այսօր բաժակի կը վայելէինք այդ բաժակները, այդ վահանները։ Նոյնը պասքեթը, նոյնը, ըսենք, տղոց պասքեթի խումբը, աղջիկներու խումբը անշուշտ, մինչեւ կ'արժէ յիշելը մեր քոյրերէն, քոյր Սօսի Միհրանեանը, քոյր Արշօ Նահապետեանը, քոյր Մարի Մուրատեանը, քոյր Սիլվա Շարոյեանը։ Սիլվա Շարոյեանը քոյր ունէր Շողիկը նորէն, բայց ներողամիտ եղէք, քոյր Մարալը կար, Պուտաքեանը, Արտեմիսը ունէինք մինչեւ, Չոլաքեան, այո, ինչ որ կը յիշեմ կեանքս մէջ, եւ պզտիկ գրանցած եմ իմ մօտս։ Բոլորը պատուաբեր ինչ արդիւնքներ բերեր են մեր Հոմենեթմենի պասքեթը։ Արաբական բոլոր թերթերը, մինչեւ Լիբիոյ մէջ ներկայութիւն ունեցած է մեր Հոմենեթմենի պասքեթի աղջիկներու խումբը Սուրիոյ խառն խումբի մէջ, եւ ախոյեանութիւնը տիրացած են։ Սուրիան ներկայացուցին։ Այսօր Սուրիան կը վերադառնայ, արաբական թերթերը, հայկական թերթերը բոլորը կ'անդրադառնան այդ մեծ, այդ փառապանծ օրերու։ Ուրեմն մենք տառապած ժողովուրդ ենք, բայց մեր ուրախութիւնը այսօր մեր ազգային կառոյցներուն մէջն է։ Մենք է որ կը բարձրացնենք։ Փառք Աստուծոյ, կը փափաքինք, կը փափաքինք լաւ տեսնել դարձեալ մեր սիրելի Հոմենեթմենը իր բարձրացիր բարձրացուրը։ Բարձրացուրն է, միշտ յոյսով մնանք, տեղեկութիւնները շատ կարեւոր էր այսօր, նամանաւանդ անուններ, որ յիշեցիք եւ կարգն ալ տեղեկութիւններ փոխանցեցիք։ Բարձրացիր բարձրացուրը միշտ կայ եւ միշտ պիտի ըսենք, որովհետեւ Հոմենեթմենի նշաբանն է, նշաբանն է։ Ես կ'ուզեմ ձեզի, յարգելիներ, ըսել, թէ նշաբանին, նշանաբանին, ներողութիւն, հեղինակն է թուաբանագէտ եւ դաստիարակ Պետրոս Ատրունին, իսկ նշանաբանին նշանակը մտայղացումն է Ստեփան Ագայեանի։ Մեր զրոյցը այնքան հաճելի է, եղբայր եւ ընկեր Աբիկ Պասմաճեան, ուզեցի այսպէս վերջաբան մը պատրաստել, նամանաւանդ 2025-ի, 2025 տարուայ Հոմենեթմենի համար, որ եղաւ շատ եռուզեռով եւ յաջողութիւններով լեցուն տարի մը, 365 օրերու ընթացքին Հոմենեթմեն ինչքան գործ կատարեց աշխարհի հայ երիտասարդութիւնը իրարու կապելու, շրջանները քով քովի բերելու եւ համահայկական նպատակներով առաջնորդելու համար։ Հոմենեթմենը ունի հարուստ գործունէութիւններ, ինչպէս Նաւասարդեան մարզախաղեր, բանակումներ, սեմինարներ, սկաուտական հաւաքներ, յոբելենական տօնակատարութիւններ, բարեսիրական գործեր, թէ ընկերային հանդիպումներ։ Ես հոս կ'ուզեմ ողջունել Հոմենեթմենի կեդրոնական վարչութեան անդամներուն եւ բոլորին վարձքը կատար, հրաշալի գործ։ Ինչպէս միշտ կ'ըսենք, բարձրացիր բարձրացուրը պիտի մնայ, լաւ գործ տանելով, իրար ձեռք ձեռք բռնելով եւ այս բոլոր, որ պատրաստած էի, ըսի թէ քով քովի բերելով բոլոր հայ երիտասարդները, եւ այդ գործերը պիտի շարունակուի, եթէ բոլորս զոհուինք եւ սիրահոժար աշխատինք, ըլլայ մեր կուսակցութիւններուն համար, քոյր միութիւններուն համար, Հոմենեթմենի համար, որեւէ մէկ հայկական գործի համար մենք պատրաստ ըլլանք միշտ ներկայ։ Ըսենք ներկայ, պատրաստ, դէպի յառաջ եւ գացինք։ Հոմենեթմենի դուռը միշտ բաց է։ Անշուշտ։ Այնքան այսօր այդ դրօշի տակ կը գործուի հայ գաղութը, հայ մարմնակրթական ընդհանուր միութիւնը իր դուռը, իր կուրծքը բացած է ընդունելու որեւէ մէկ հայ։ Անկողմնակալ միութիւն ենք մենք այսօր, մարզական ոգի կայ նախ։ Հոս իրականութիւն։ Եւ պէտք է մնայ այդ մարզական ոգին միշտ, չանհետանայ։ Այո, այո։ Ընկեր Աբիկ Պասմաճեան, այսպէսով պիտի չի բաւարարուինք, որովհետեւ բոլորը կը խնդրեն դարձեալ ձեզի տեսնել եւ շնորհակալ եմ, թէ այն ինչ որ առաջարկեցիք, սիրահոժար ես կ'ընդունիմ, մեծ սիրով կ'ընդունիմ, կը փափաքիք շարունակել Ռատիօ Սթարզի հետ։ Երբ այդ ցանկութիւնը ցոյց տուիք եւ առաջարկեցիք, անկարելի է թէ ոչ ըսեմ, նախ իբր գիտակից, հեզ, պարկեշտ անձ մը, ապա մեր հոմենեթմենական եղբայր, ապա կուսակցական ընկեր։ Ոչը անկարելի է իմ քովս։ Արդեօք ե՞րբ պիտի հանդիպինք եւ ի՞նչ գաղափարներ ունիք, ի՞նչ է որ միասին պիտի հանդիպինք, հաւանաբար 2 կամ 3 ամիս ետքը, դեռ թուականը որոշուած չէ, կախում ունի Նելլին հիւրերուն հետ երբ կապուած է եւ վերջին թուականը հիւրերուն երբ է։ Ինչպէ՞ս պիտի շարունակենք, ի՞նչ ձեւով։ Ընդհանրապես հիմա մեր յայտագիրները, ինչ որ շահեկան է ընդհանուր զարգացման, առաւել ազգային գետնի վրայ որ ներկայացումներ կ'ընենք մեր, կը կարծեմ թէ հայապահպանման որեւէ մէկ ծիրէն ներս ուրեմն կրնանք յայտագիր մը պատրաստել, անշուշտ հայապահպանում ըսելով շատ օրինակներ ունինք, որ պէտք է մեր սիրելի գաղութին, ժողովուրդին, ունկնդիրներուն, բոլորին։ Այո։ Պիտի շարունակենք։ Ես միայն փափաքս, քոյր Սթեյսի, քանի այսօր մեր, ուրեմն մեր նիւթը, քանի մեր սիրելի Հոմենեթմենին է, այո, բոլոր Հոմենեթմեններուն մեր լաւագոյն մաղթանքները կը փոխանցենք, բոլորին վաստակը առատ ըլլայ, բոլորին մեծ շնորհակալութիւններ կը յայտնենք, միշտ վերելքի մէջ կը սպասենք տեսնել եւ մանաւանդ մեր սիրելի Հալէպը, որ ծննդավայրս է, այո, մեր սիրելի եղբայրներուն իրենց գործունէութեան մեծ յաջողութիւններ կը մաղթենք եւ կը սպասենք մեծ զարգացում, ըլլայ պասքեթի, ըլլայ ֆութպոլի մակարդակներուն, դարձեալ փայլուն աստղը վերադառնանք Սուրիոյ երկնակամարի վրայ։ Ամէն։ Մենք պիտի շարունակենք եւ, յարգելի Աբիկ Պասմաճեանը, սիրելիներ, դարձեալ պիտի ըլլայ Radio Stars-ի հիւրը, չեմ կրնար ըսել, իր տան մէջ պիտի ներկայացնէ, աւելի շտակ պիտի ներկայացնենք միասին յայտագիր մը, պիտի որոշենք այդ օրուայ անունը Հայ աստղեր, օրինակ, ըսենք, հայապահպանման օր, օրինակ, այս մէկը օրինակ է։ Ուրեմն երբ պիտի հիւրընկալեմ եւ ըստ երեւոյթին ինք 3 ամիս անգամ մը պիտի ըլլայ հիւրը, երբեմն կրնայ ըլլալ աւելի առաջ, ինչպէս ըսի, Նելլին դասաւորումէն կապ ունի հիւրերուն հետը, բայց ներողութիւն։ Վաղը։ Եթէ չունիմ հաղորդաշար ներկայացնել, կը ներկայացնեմ անպայման։ Բարի եկած էք Radio Stars, Radio Stars ձեր երկրորդ տունը դարձաւ, ձեր ցանկութեան մէջ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, միշտ բարի եկած էք, կը ողջունեմ բոլոր Պասմաճեան ընտանիքի անդամները, նամանաւանդ ձեր սիրուն տիկինը Թագուշ Պասմաճեան, ձեր դուստրը Մարիան եւ ձեր որդին Յովհաննէսը, Աստուած միայն ձեզի ուրախ եւ առողջ պահէ, իր հրամանով միատեղ ուրախ ըլլաք եւ ձեր բոլորին տուները մնայ շէն։ Ընկեր Աբիկ Պասմաճեան, շնորհակալութիւն ձեր ժամանակը տրամադրելու համար եւ տեղեկութիւններ փոխանցելու համար, նամանաւանդ Հոմենեթմենի համար, եւ շնորհակալ եմ ան ինչ որ վերյիշեցիք, մեր հետ կիսուեցաք եւ մենք ալ գոնէ այդ նկարներով ապրեցանք ձեր անցեալի օրերը, ըլլայ Հոմենեթմենի կամ այլ որեւէ մէկ տարբեր։ Աստուած ձեր հոգին միշտ առողջ պահէ, ինչպէս նաեւ ձեր հօրը հոգին լուսաւորէ, հոգինիդ մնայ առողջ, ուրախ եւ միշտ այսպէս ժպիտով իրար դիմաւորենք։ Շնորհակալ ենք, քոյր Սթեյսի, շատ, շատ մեծարեցիք, մեզի համար ալ մեծ պատիւ է այսօր մեզի հիւրընկալեցիք եւ մենք միշտ մեր սրտի խօսքը ուզենք փոխանցել մեր սիրելի եւ յարգելի ունկնդիրներուն, որոնք բոլորը սրտի մէջ տեղ ունին, իրենցմէ ալ շնորհակալութիւն, բոլորին ալ բարօր եւ արեւշատ կեանք, եւ մանաւանդ մեր քոյր Սթեյսիին եւ ամուսնոյն Փիերին։ Յաջողութիւն, յարատեւ վերելքի մէջ մնաք։ Սրտանց շնորհակալութիւն կը յայտնենք ես եւ կողակիցս Փիերը, որ արդէն կը հետեւի մեզի եւ այսօր ներկայ է ստուդիօ, ժպիտով մը կեցած է իմ մօտ եւ բարեւներ կ'ուղարկէ ինքն ալ։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ դարձեալ։ Մենք մնանք յոյսով մինչեւ յաջորդ հանդիպումը։ Սիրելիներ, սպասեցէք մեր ծանուցումին, որպէսզի իմանաք երբ դարձեալ Անձնակազմին ալ դարձեալ մեր ողջոյնները ըլլայ քրոջդ Նելլիին եւ Հրակ Թաշճեան։ Հրակ Թաշճեանը, որ շատ լաւ գործ կը կատարէ եւ ինք կը պատրաստէ բոլոր ծանուցումի վիդեոները։ Դարձեալ բարի եկած էք, մենք պիտի լսենք երգ մը, ապա երբ կը հեռանաք, դարձեալ ես կը միանամ, սիրելիներ, որպէսզի լսենք եւ դիտենք շատ գեղեցիկ ստեղծագործութիւն մը Գիւմրիցի բանաստեղծի Յասմիկ Գրիգորեանի ասմունքով։ Եկան, յաջողութիւն, bye bye։ Յաջողութիւն եւ bye bye։ Միայն մնացէք, վայրկեան մը հաճիք չհեռանաք։ Ուրեմն, լսենք մենք Արարատ Ահարոնեանի մեկնաբանութեամբ «Սէր ու ընկեր» երգը։ Ապա կը հեռանայ մեր յարգելի ընկեր Աբիկ Պասմաճեանը։